Дорогие дамы и господа, добро пожаловать в ресторан «Самир». Приятного вам вечера. Qol shapalaq esitilmey atır, Nókis! Ayqay-shuw qayda? Shapalaq qayda? Ay, raxmet. Ne degen shapalaq, a? Ástelep ura berseńiz boladı, qulaǵım esitilmey qalayın dedi ǵo. Oybay. Búgingi Samir restoranǵa 400 adamǵa dasturxan jaydırıp qoyıptı, biraq mına jerde 32 adamnıń shapalaǵı esitilip tur. Qalǵan qonaqlar ishke kirmedi ma ya shapalaq urǵısı kelmey atır ma? Ayqay-shuw, настроение, ketti qáne! Assalawma áleykum! Assalawma áleykum, assalawma áleykum, altınnan ardaqlı, gúmisten salmaqlı, jas úlken aǵalarımız, aq jawlıqlı anaxalarımız. Búgin Ikram jáne de Arıwjannıń toylarına xosh kelipsizler! Búgin mine paytaxtımız Nókis qalasında úlken quwanısh, úlken toy, yaǵnıy aytqanımızda Biysenbaevlar shańaraǵında ullı toy bolıp atır. Búgin mine Ruslan ákejanımız, Elmira anajanımız, qatardaǵı ulları Ikramdı úylendirip, el-xalıqqa toy berip, jas úlkenlerdiń pátiyasın alıp, alıstan-jaqınnan qońsı-qobanı, aǵayin-tuwısqandı, quda-jekjattı, bárshe-bársheni jıynap, paytaxtımız Nókis qalasında eń aldaǵı payızlı hám shıraylı restoranlardıń biri Samir restoranında gúmbirletip toy berip atır. Toylar oń bolsın, aǵayin! Endi húrmetli qonaqlarımızdan bir iltimas etip sorap qalar edik. Bárshe qonaqlarımız ornımızdan tursaq, e? Iltimas sizlerden. Búgingi jaslarımızdı kútip almastan burın zor kewil keypiyatta qol shapalaqlar menen, eger de qolımızdan kelse, qızıl dorojkanıń eki qaptalında turıp alsaq, júdá jaqsı bolar edi. Syomka bolıp atır, operator jigitlerimizge de zor kadrlar, búgingi jaslarımızǵa da zor estelik video bolıp qalar edi. Qızıl dorojkanıń eki qaptalına jıynalıp alsaq, iltimas sizlerden. Endi, húrmetli qonaqlar, búgingi toyımız 20 kún aldın maǵan zakaz berildi. Bir qızıq waqıya boldı, aytıp bereyin. 20 kún aldın zakaz berilgen waqıtta ajaǵası Bahram zakaz berdi maǵan. Serikjan, sonday inimniń toyı bolıp atır, rodnoyım ózimniń. 800 adamǵa dasturxan jaydırıp atırman. Sonday kúni toy boladı, qalay boladı dedim. Ne bile, aǵayin-tuwısqan 800 adam shıǵa ma desem, shıǵadı dedi. Meyli dedim, adam kóp boladı, hesh kim ókpelemeydi, hámme keledi dedim. Keshe 10 kún ótkennen keyin taǵı zvonok etti. Amanshılıq pa eken desem, Serik, 600 adamǵa qısqartıp atpız dedi, 800-den. Bola ma desem, normalno dedim. Keshe 2 kún qalǵan gez qaytadan zvonok etti ǵo. Serik, toyımızda sol 350 adamǵa jaydırıp atpız, sol 800 adamnıń ishinen. Bola ma desem, az hám saz zor boladı dedim. Endi oylanıp kórseńiz, sol 800 adamnıń ishinen aman qalǵan sizler 350-ińiz bolıp tursız. Sol ushın búgingi toydı 350 emes, 1000 adamlıq dárejede qılıp, zor qılıp ótkereyik. Óz-ózimizge bir shapalaq urıp qoyayıqshı, qáne. Endi búgingi toyxanamızda bárshe qonaqlarımızdıń shapalaǵın procentke qoyatın bolamız. Házir ortamızda 60% shapalaq qalay boladı degende bir kórsetip qoyamız, e? Tayın ba? Bir, eki, úsh, 60% shapalaq. 80% shapalaq qalay boladı? 100% ayqay-shuw! Ay, raxmet. Olay bolsa, bárshe qonaqlarımız ornımızdan turǵan halda, qol shapalaq turǵan halda, sazlı sáwbetler menen búgingi toyımızdıń shahzadası hám malikasına aynalǵan Ikram jáne de Arıwjandı qol shapalaq penen kútip alamız, marhamat! Hey! Ikram jáne de Arıwjan! Baslansın, á, baslansın. Búgin toyıń baslansın. Baslansın, á, baslansın. Búgin toyıń baslansın. Kelin kúyew kirip keledi. Baxıt toyıń búgin baslansın. Kelin kúyew kirip keledi, ey. Baxıt toyıń búgin baslansın. Ey, baxıt toyıń búgin baslansın. Appaq kelin toyǵa keledi. Raxmet. Ornınan turıp shapalaq urǵan qonaqlarımızǵa da usınday toylarımız juǵıslı bolsın deymiz. Ay, raxmet. Endi orınlarımızǵa otırmaymız. Orınlarımızǵa otırmaymız. Ikramdı men qasıma shaqırsam, bir qol shapalaq bolsa, ya? Ikram, kelemiz. Ikram, assalawma áleykum, toylar oń bolsın. Наконец-то úylenip atırsıń. Qolıńa baxıt qusı qondırıp atırsıń, baxıtlı bol, oń bolsın toylarıń. Настроение qalay? Zor, zor, zor. Jaqsı ma, áytewir? Uwayımdap atqan joqsıń ba? Toy ózin-ózi jawmay qaladı, ne boladı dep, e? O zattı uwayımdama. И так toy ózin-ózi jawmaydı al. Rası. Usı waqıtqa deyin jawmaǵan, budan keyin hám jawmaydı endi. Bilmeymen men basqa birewlerdiń toyların. Настроениеń kóter. Ómirińde bir márte bolatın toy, durıs emes pa? Настроение! Durıs, durıs. Durıs emes, zor! Ikram, настроение! Zor. Молодцы. Jan, bir zat jep atsıń ba? E? Erteń toy tawsılǵannan keyin quwamayın degen bir sistema alıp alshı, janım, e? Janım deydi. Endi úylendi ǵo, semiredi, Alla buyırsa, durıs emes pa? Endi búgingi toyımızǵa jańa aytıp atırmız, 350-400 adam shaması qonaq shaqırǵan ekensiz, durıs pa? Endi sol qonaqlardıń настроениесин sorayıq. Sebebi búgingi toydı kóteretin 80% qonaqlar. Durıs emes pa? Ya soradıq pa настроениесин? Ya, ya. Soramadıq. Kelemiz. Oń tárep qonaqlarım, настроение. Keliń. Óziń sorap bereseń, qattı baqırıp. Ketti. Oń tárep qonaqlarım, настроение. Qoyıp tur. Sen mına aytıp atqan sózińniń ózinde настроение bolmay tur házir, Ikram. Oń táreptegi qonaqlar. Давай. Oń táreptegi qonaqlar. Настроение! Молодцы. Al, endi shep tárepti kóreyik. Uyaltıp qoymań, e? Ana jaqtan ótip keteyik, uyattı, e? Напротив tur ǵoy bizlerge. Ketti. Shep qaptal, настроение. Shep qaptal, настроение. Молодцы. Oń qaptaldaǵı qonaqlarımızdıń, shep qaptaldaǵı kelgen qonaqlarımızdıń, siziń настроениеńiz zor, Quda qálese, tek ǵana Nókiste emes, Qaraqalpaqstan Respublikasında eń aldaǵı номер один toylardıń biri boladı. Endi sizge bir soraw. Toyxananıń tórinde appaq aqquwday bolıp turǵan siziń jubayıńız ba, ya bolmasa jabayıńız ba? Jubayım, jubayım. Qashanǵa deyin? Ómirim aqırına deyin. Bir shapalaq kerek usı jerde. Ózińniń kim ekenińdi. Olay bolsa, toy ózińizdiki. Búgin toydı birinshi ózińiz kóterip beresiz. Ómirlik joldasıńız, jubayıńızdıń qasına deyin, Arıwjannıń qasına deyin barıńızdı salıp oynap barasız. Túsinikli ǵo? Barıńızdı kóterip, aylanıp, sekirip, áytewir bir-birlerdi sıysın. Aldıların ashıp qoy. Qarın shıqtı ma? Qarın shıqpadı ma? Erteń, Ikram, 5-6 aydan keyin siziń qarnıńız shıǵadı. Bolmasa Arıwjandiki. Bolmasa ekewi birden shıǵıp ketiwi múmkin. E? Jaqsı niyet ǵo. Al, olay bolsa, Ikram dostımız óziniń ómirlik joldası Arıwjannıń qasına deyin barın salıp oynap baradı. Jaqsı oynasa, shapalaq uramız, e? Kettik, qáne. Стоп. Bilmeymen, bir mekteplik dáwirińdi eske alasıń ba? Bir bále qıl. Qoldı bir-eki márte kóter, ortaǵa barǵanda bir aylan, ar jaǵına дальше boldı, sonıń ózi oyın. Jan, aq kókirek ǵo bul, janım, deydi. Ikram ketti, jiber qáne, qoldı kóter. Hop, qoldı kóter. Aylan. Ikram, aylan. Jańa deydi. Oynamaydı ózi, uyalıp tur. Aylanıp-aylanıp bolǵan deysiz, e? Raxmet, janım. Áytewir, Ikramdı uzatıp atqan joqpız ǵo, áytewir, e? Úylendirip atırmız ǵo. Raxmet. Raxmet. Ornınan turıp shapalaq urǵan qonaqlarımızǵa raxmet. Búgingi Samir restoran tolı dasturxanlar sizler ushın jayılǵan. Ózlerimizdiń sıylı orınlarımızǵa jayǵasıwǵa ruxsat. Raxmet. Ortamızǵa búgingi toyımızdı ashıw ushın usı shańaraqtıń jas úlkenleri, jaslarımızdıń ata-anaları, murındıq atası, murındıq apasın ortamızǵa mirát etip qoyatın bolamız. Ortamızda jas úlken anajanımız Nabira anajanımızdı ortamızǵa mirát etemiz. Perigúl anajanımız, Hajı anamızdı ortamızǵa shaqırıp qalamız. Baylapes aǵamızdı ortamızǵa shaqırıp qalamız, jas úlken aǵamız, Quwanısh aǵamız, Zamira apamız, Sábit aǵamız, quda-qudaǵaylarımız tárepten. Qala berse, Saltanat anajanımız, Nurlan aǵamızdı ortamızǵa shaqırıp qalayıq. Jaslarımızdıń ata-anaları, toy iyeleri, Ruslan ákejanımız, Elmira anajanımızdı ortamızǵa shaqıramız. Quda-qudaǵaylarımız, Nurlan ákejanımız, Arzıgúl anajanımızdı ortamızǵa mirát etemiz. Jaslarımızdıń murındıq atası, murındıq apası, Xalmurat aǵamız, Saltan murındıq ashpamız, keleyik ortaǵa. Qabaǵımnan qar jawadı saratan jazda, saǵan bergen gúllerim ne sonshelli az ba? Meyli, yaqshı, meniń ushın aqıldan qılmas pa? Qızǵanadı deydi meni, sol gápler ras pa? Sorastırıp júrgeniń ras pa? Dalańa qar jawmasın, qara qılıp sız tawmasın. Sózimdi túsinbedim, bar ma awdarması? Dalańa qar jawmasın, qara qılıp sız tawmasın. Sózimdi túsinbedim, bar ma awdarması? Ay, raxmet. Jas úlkenlerimiz keldi me? Assalawma áleykum, toylar oń bolsın, xosh kelipsizler. Kelgen qádemlerińizge gúl pitsin. Ortaǵa qurılıp atqan altın kópirlerińiz bekkem bolsın, kópirlerińiz hesh waqıtta shayqalmasın deymiz. Birewimizge ul, birewimizge qız oń bolsın deymiz. Bárshe atı aytılǵanlar keldi me? Búgin bir mekteplik dáwirdi eske alayın. Kimniń atı shıǵadı, men dep qoldı kótersek. Búgin toyda muǵallim men bolıp turmın endi, e? Barlap alamız, joq bolsa qayttan shaqıramız. Ortamızda jas úlken anajanımız, Nabira anajanımız keldi. Qoldı kóteremiz, janım deydi, anajanım deydi. Sabaqtan qalmaydı áytewir. Hár dayım formada eń birinshi bolıp keledi. Raxmet. Perigúl anajanımız qayda? Qajı anajanımız. Janı deydi. Apa dey almaymız ǵoy sizlerdi. 18 jasar qızday bolıp otırsız, ne? Túpelem, kóz tiymesin. Barıńızǵa shúkir. Baylapes aǵamız keldi me? Joq. Postoyanno sabaqtan keshigedi de júredi. Sol sonday formasız keledi ещё dep. Baylapes aǵamız qayda? Aǵamız shaqırıp jibereyik, jas úlkenimiz. Quda-qudaǵaylar, oybay, jas úlkenlerimiz tárepten. Búgingi toy iyeleri tárepten keleyik ortaǵa. Quwanısh aǵamız keldi me? Quwanısh aǵa, toyları oń bolsın. Zamira anajanımız. Al, Zamira apa da joq. Temirxan aǵamız, toylar oń bolsın. Sabit aǵamız bar. Saltanat anajanımız bar. Nurlan aǵamız. Nurlan aǵa bar ma? Ákejanımız, qudamızdan bólek. Jáne Nurlan aǵamız bar edi, durıs emes pe? Shaqırıp jibereyik ortamızǵa. Toy iyeleri, Ruslan ákejanımız bar, Elmira anajanımız bar, Nurlan qudamız, ákejanımız bar, Arzıgúl anajanımız bar, murındıq atası Xalmurat aǵamız bar. Endi murındıq apamız ayırım sebeplerge baylanıslı búgingi toyımızǵa kele almadı, durıs emes pe? Sebepli. Raxmet. Saltanat anajanımızdıń ornına, ya, anajanımız. Ay, raxmet, barıńızǵa shúkir. Al, olay bolsa, húrmetli qonaqlar, itibarımızdı ortamızǵa qaratamız. Ortamızda jas úlken aǵalarımızdıń kewlinen jaqsı tilekti esitetin bolamız. Tuwrı jolǵa tartıp kelgen talayın, aǵalarım bar ayamaytın keńesin. Jas úlkenge sóz bereyik, aǵayin, jas úlkensiz is basladı demesin deymiz. Ortamızda Baylapes aǵamız, Quwanısh aǵamız, Temirxan aǵamız, Sábit aǵamız jáne de Nurlan aǵalarımızdıń kewlinen jaqsı tilekti esitemiz. Marhamat. Bismillah. Ey, Quday mıńdasın, arıstı Alla qoldasın, jamanlıqqa jazbasın, jaqsılıqqa baslasın. Áwletiniń basında hesh jamanlıq bolmasın, úyde dúzde júrsin de perishteler qoldasın, baq qarasın qıdırlasın, ketkenleriń kelsin, kemshilikleriń tolsın. Mına qosılıp atırǵan eki jas balamız baxıtlı bolsın, ata-anasına hadal bolsın, eki jaqqa da teńdey xızmet istesin, óssin, ónsin, úbirlishi bolsın. Elge elewli, xalıqqa qalawlı, jaqsı kelin-kúyew bolsın. Kúyew 100 jıllıq, quda 1000 jıllıq deydi ǵoy. Qudayım uzaǵına bersin, toy-toyǵa ulasa bersin. Mına kelip otırǵan jámáát bárińizdiń úyde amanshılıq bolsın, denleriń saw bolsın, kelsek, barsaq, usınday quwanısh toyǵa kele bereyik. Toy-toyǵa ulasa bersin. Assalawma áleykum. Bárshe toyǵa kelip otırǵan jámáát. Mine, búgin Elmira Ruslan ulı Ikram menen kelinimizge toy berip atır. Eki jas baxıtlı bolsın. Ómir jası uzaq bolsın, densawlıǵı mıqtı bolıp, Qudayım solardıń qızıǵın kórip júre berińizler. Sol ekewine baxıt tileymen, eki jasqa. Assalawma áleykum, húrmetli quda-qudaǵaylar, aǵayinler, tuwısqanlar, toy qonaqları. Mine, búgin sebepshi mına eki jastıń toyına kelip otırıppız, quwanıshına ortaqpız. Qudayım baxıtlı bolǵay, jaqsı semya bolıp ketkey, eki jaqqa teńdey xızmet istesin, ónip óssin. Sol Qudayım bizlerdiń aldımızda oynap, kúlip júre bersin. Birinshiden, hámmeń aǵayinler, mine otırǵan neler, jámiyetler, hámme, mine kimniń Ruslan dep, hámmeń solar Ruslan shańaraǵına kelip otırsız, jaqsı tilekler aytıp otırsız. Hámmeńizge raxmet aytıp otırǵan tileklerińiz. Hámmesine qabıl bolsın deymiz. Sol qabıl, mına eki jaslarımız, usı jaslarımız baxıtlı bolsın. Úbirli-shúbirli bolsın. Ata-analarına hadal miyneti sińsin. Mına ustasıp otırǵan qolları hesh waqıtta jazdırılmasın deymiz. Salǵan altın kópirler buzılmasın deymiz. Hámme waqıtta elimiz tınısh bolsın, aspanımız ashıq bolsın, suwımız mol bolsın. Sol jaslarǵa baxıt tileymen. Raxmet. Qol shapalaq urıp qoyamız jas úlken aǵalarımızǵa. Raxmet, jas úlken aǵalarımızdıń aytqan tilekleri Alla dárgayında qabıl bolsın deymiz. Endi tilek náwbeti ortamızda jas úlken anajanlarımızdıń kewlinen jaqsı tilekti esitetin bolamız. Iyninde bar aq jawlıǵı, ele de bekkem densawlıǵı, bunnan da kóbeye bersin aqlıǵı menen shawlıǵı deydi. Nabira anajanımız, Perigúl anajanımız, Falzada anajanımız, Zamira anajanımız, qala berse, Saltan anajanlarımızdıń kewlinen jaqsı tilekti esitemiz. Marhamat. Assalawma áleykum, húrmetli qonaqlar, aǵayin-tuwısqanlar, meniń balamnıń jora-joldasları, kelinimniń dosları, quda-jekjat, aǵayin-tuwǵan, hámmeńizge assalawma áleykum. Qádemlerińiz qutlı bolǵay, Qudayım. Meniń, minekey, shańaraǵımdaǵı quwanıshımdı bólisiwge kelgen aǵayinlerge, balamnıń joralarına, bárine shın kewilden raxmet aytaman. Mine, búgin bizlerdiń shańaraǵımızda júdá quwanıshlı mereke boldı. Mine, bul meniń aqlıq balam Ikram menen kelinim Arıwdıń úyleniw toyı bolıp atır, minekey. Búgin bularǵa usı quwanıshlı kúndi ómiriniń aqırına deyin quwanıshta jasawın tileymen. Bekkem densawlıq tileymen. Júzleri jarıq, mártebeleri bálent bolǵay, jora-joldaslarınıń aldında eń jaqsı jaǵınan úlgili shańaraq iyeleri bolǵay. Nesiybeleri mol bolǵay. Úbirli-shúbirli bolıp, ósip-ónip, perzentlerin kamalǵa keltirip, aqlıqların úylendirip, meniń jolımdı bersin deymen bularǵa. Ne áke dáwletin, ana dáwletin bergey Qudayım. Hámme waqıt usı búgingidey quwanıp, ómiriniń aqırına deyin tatıw-tatlı jasay bergey. Elimizge, xalqımızǵa paydası tiyetin shańaraq iyeleri bolǵaysızlar. Al, men turayın. Assalawma áleykum. Mine, búgingi meniń Ruslanımnıń shańaraǵında bir úlken ullı toy bolıp atırıptı. Bul toydıń sebepshisi biziń, mine, Ikram janım deydi, úylenip, Arıwjan ekewi shańaraq qurıp, shańaraq tiklep, usınday aǵayin-tuwǵandı, dos-yaranların, áke-sheshesiniń dosların jıynap, úlken usınday toy berip atırıptı. Sonday Moynaqtan keldik. Sol alǵa toy boladı, toy boladı, Samir degen restoranda boladı dep esitip, usı jerdi kóriw árman bolıp júrip edi. Mine, kelip, kózimiz benen kórip, quwanıp atırmız. Usınday búgin eki jastıń quwanıshlı kúninde bólisiwge Alla taalam bizlerdi usınday densawlıǵımız benen jetkergenine mıń-mıń qátle shúkir. Sol aquda Ikram, Arıwjan, janım deydi, baxıtlı bolǵaysız, qatarıńızdıń aldı bolǵaysız, ózlerińizden ósip óngeyseńiz, janım deydi. Qosa qarıw nesiyp etkey. Ul-qızdıń ata-anası bolıp, ullarıńızdı uyaǵa, qızlarıńızdı qıyaǵa qondırıp, mına ájelerińizdiń jolın, ákelerińizdiń jolın, usı jerdegi mine jas úlken jaqsı adamlardıń, ata-analardıń jolların sizlerge nesiyp etsin, a Quday. Janım deydi, hesh waqıtta súrnikpegeyseńiz. Ana artıńızda kórsetip turǵan súwrette gúldey jaynap, júzlerińiz kúlki shıray menen otırsız. Hesh waqıtta júzlerińizde Quday kúlki ayırılmaǵay. Muń degen nárseni, qayǵı degen nárseni Alla taalam kórsetpegey, janım. Bawırlarıńız pútin bolǵay, aldıńızda ata-anańız aman bolǵay. Qatarlarıńız benen jaqsı dáwran súrip júre bergeyseńiz. Mine, jeńge, Elmira, Ruslan, Arzıgúl, Nurlan, mine, aǵayin-tuwǵanlar hámmesi sizlerdiń usınday quwanıshlı kúnlerińizdi, mine, bólisip kep otırıptı. Usı jaslar aman bolıp, saw bolıp, solardıń quwanıshların kórip júre beriw nesiyp etkey. Hesh waqıtta jamanlıǵın kórsetpegey Alla taalam. Usı jerdegi mına xızmet qılıp atırǵan aynanayın ballar, sizlerge raxmet. Tap bizlerdiń ózimizdiń balamızday bolıp kútip alıp atırsız, jaqsı sózlerdi aytıp, kewillerimizdi kóterip atırsız. Alla razı bolsın xızmetlerińizge. Al, tek quwanısh, jaqsılıq, amanlıq bolsın, a qudaylar. Raxmet. Mine, búgingi jıynalǵan jámiyet, búgingi eki qosılıp atırǵan eki jasımız baxıtlı bolǵay, Qudayım, ózlerinen ósip óngey. Mına kelip atırǵan qudalarımızdıń, qudaǵaylarımızdıń qádemleri qutlı qádem bolǵay. Usı otırǵan aǵayin-tuwǵanlardıń úylerinde bárqulla barsaq, toylarǵa dep barǵaymız. Qudayım, ózlerinen ósip-ónip, baxıtlı shańaraq bolsın. Sebebi eki jas ǵoy, Qudayım baxıtlı bolsın. Biyik shańaraqtıń iyesi bolsın, hesh waqıtta shańaraqları shayqalmasın. Basqa kelsek, jaqsı tilekke, quwanıshqa barǵaymız. Sol baxıtlı semyanıń biri bolsın, ata-anasınıń aldında aman bolıp, jarqırap júre bersin. Qol shapalaq urıp qoyamız anajanlarımızǵa. Raxmet. Nabira anajanımız, aqlıq ulıńızdıń toyı ǵo. Durıs. Endi bul siziń balańız emes ǵo. Bul Ruslan papa men Elmira mamanıń balası, e? Siziń balańız Bahram ǵo. Úlkeni. Birinshi bala boldı, atası menen ájesiniki boladı ǵo, durıs emes pe? Anajan, aldımızda aman bolsın, usı aqlıqlarıńız aldıńızda aman bolsın, siz aldımızda aman bolıń. Qızdıń jasın soramaydı deydi. Qızdıń jası hárdayım 18de deydi. 18ge shıqqanǵa neshe jıl boldı? 74 jıl boldı. 74ten alıp taslaymız. 74 jıldı artta qaldırıp atırsız. Bir shapalaq urıp qoyayıq, anajanımız. 74 jasta, mine. Janım, anajanım, juǵıstı bolsın. Áy, Alla, arqamdı sıypap qoyayınshı. Oybay, juǵıs, meniń arqam. Ne? Ay, raxmet. Endi, húrmetli qonaqlar, búgin ne? Ortamızda Nabira anajanımız 74 jastı toltırıp atır, durıs emes pe? Endi anajanımız 90ǵa shıqsın degenler bir shapalaq urayıqshı, qáne. 130ǵa shıqsın degenler odan sayın qattı shapalaq uramız. Ay, ay. Nabira apa, 130 bola ma? 150 qılayın ba? Domalaqlap qoyayıq ta, 150. Sulıw kórinedi ǵo. Oylanıp kórińshi, torttı úplep atırsız, ústinde 150 degen cifr tur. 150ge shıqsın degenler barın salıp shapalaq uramız. Raxmet. Anajanımız, aldımızda aman bolıń. Siziń jolıńızdı, siziń jasıńızdı bersin bárshe-bárshemizge. Raxmet. Al, endi tilek náwbeti ortamızda búgingi jaslarımızdıń ákejanlarınan jaqsı bir tilek esitemiz. Ákem meniń asqar tawım, jilik mayın jegizgen, aynanayın ákemnen qurbım menen teń júrgizgen deydi. Ortamızǵa Ruslan ákejanımız, Nurlan ákejanlarımız keleyik ortaǵa. Ortamızǵa kelemiz. Ruslan jezdemiz desem boladı men. E, meniń jezdem. Ortaǵa turıp alayıq. Búginshe ruxsat. Há? Nurlan aǵa, keliń. Operatorlarımız túsirip tur, ne, tuwrıǵa, ul-qızımızdıń tuwrısına qarap turatın bolamız. Al, ul-qızlarımız oń bolsın. Birewimizge ul, birewimizge qız oń bolsın. Endi Ruslan aǵa qız berip otır. Birinshi Nurlan aǵamızdan baslaymız. Durıs emes pe? Qız berip otır, marhamat. Al, Ikram, Arıwjan, búgingi bas qosqan toylarıń qutlı bolsın. Ómir jaslarıń uzaq bolsın. Júzlerińnen kúlki ayırılmasın. Túpleriń mıń, bir, shaqalarıń mıń bolsın. Úbirli-shúbirli bolıń. Eki jaqqa hadal xızmet isleń. Baxıtlı bolıń. Assalawma áleykum, húrmetli toy miymanları. Hámmeńizdi Quday sıylasın. Endi mına mirát ettik, keldińiz, Quday sıylasın. Raxmet hámmeńizge, Qudayım. Kórgenler aqlıq, shawlıqtan kelin kórsin, kórmegenler bizlerdiń kúnimizdi kórsin, Qudayım, sol. Ne qıl deymiz? Hámmeńde usınday baxıt toy, quwanısh bolsın. Mına tilegim, balam, kelinim, Qudayım, baxıtlı bolsın. Tilegim hámmege toy bolǵan. Qol shapalaq urıp qoyamız ákejanlarımızǵa. Raxmet. Jezde, kel. Nurlan aǵa, keleyik, qudamız, keliń. Meniń eki qaptalımda turıp alıńshı, qáne. Al, húrmetli qonaqlar, aǵayin-tuwısqanlar, búgin mine Ruslan ákejanımız ben Nurlan ákejanımız alıstı, jaqındı, qońsı-qobanı, paytaxtımız Nókis qalasındaǵı aǵayin-tuwısqanlardı, Moynaqtaǵı quda-qudaǵaylarımızdı, Qazaqstan, Rossiya, bárshe-bárshe jerden qonaqlardı jıynap, búgin mine Samir restoranında gúmbirlet toy berip atır. Búgingi toyımızda dasturxanlarımızda mazalı taǵam tort ta bar, iship otıratın sok ta bar. Solardıń bári quyılsın, Ruslan ákejanımız ben Nurlan ákejanımızdıń dushpanları bolsa kúyinsin, dosları bolsa súyinsin. Usı eki ákejanımızdıń bar tapqanı usınday toylarǵa buyırsın degenler bir shapalaq urayıqshı, qáne. Ákejanlarımız toyları oń bolsın, ul-qızlarımız baxıtlı bolsın. Endi bir-birimizge qaraymız. Bir-birimizge. O, xalqımızda gáp bar, jezde. Kúyew 100 jıllıq quda. Quda 1000 jıllıq. Ay, bereket tabıń. Qudashılıǵımız 1000 jıllıq bolsın dep Nurlan ákejanımız ekewimiz tós qaǵıstırıp qushaqlasıp sálemlesip qoyayıq, á? Hop! Shap! Ay, raxmet. Ruslan aǵa, Ruslan aǵa, Ruslan aǵa, bir kóterip qoyatınıńız bar edi ǵoy. Hop dep. Oy, jandı. Opa! O! Izge laqtır dep oynap aytaman. Boldı, boldı, oynap aytaman, oynap aytaman. Nurlan aǵa, belińizde kúsh bar ǵo. Moynaqta attıń ústinde júrgen aǵasız ǵo. He? Qáne, kórińler. Opa! Molodцы! Ákejanımız aldımızda aman bolsın. Quda 1000 jıllıq emes, ómir baqıy bolsın deymiz, bir shapalaq urıp qoyamız. Raxmet. Raxmet, ákejanlarımız, ornımızǵa raxmet, barıńızǵa shúkir. Raxmet, ayttım men. Boldı, ornıńızda tura beriń. Belinde kúshi bar áli. E, ákejanlarımız aldımızda aman bolsın. Endi tilek náwbeti ortamızda jas úlken jańa Nurlan aǵamız keldi dep atır. Keleyik. Dayı aǵamız ba? E, toylar oń bolsın. Aǵa, baǵanadan beri shaqırtıp atırmız, shaqırtıp atırmız. Bular ayttı, sebepli dedi. E, marhamat. Al, mine, búgin Shawdırbaevlardıń shańaraǵında úlken toy bolıp atır. Qudayım, usı toy toyǵa ulasa bersin. Qudayım, baxıtlı bolsın qarındasımız. Muńaytpaǵay, quwantqay. Qudayım. Sol hámmeniń úyine toyǵa bara bereyik. Raxmet, qol shapalaq urıp qoyamız Nurlan aǵamızǵa. Al, endi tilek náwbeti jaslarımızdıń anajanlarınan kewlindegi jaqsı tilekti esitetin bolamız. Sen miywalı daraq, mendur jemisiń, boylarıńdı kórsem piter kemisin, hár bir alǵan ǵániymetli dem ushın sizge máńgi minnetdarmız, anajan, deydi. Búgingi jaslarımızdıń anajanları Elmira anajanımız, Arzıgúl anajanlarımız, keleyik ortaǵa. Keliń. Ózim ruxsat sorap beremen, arqayın shıǵıp ala beriń birinshi. Arqayın. Al, anajanlarımız, aǵalarımız, búgin toyda kelinlerdi sınamań. E, búgin syomka bolıp atır. E, búgin ruxsat, sınamaymız, e? Mama, ruxsat ǵo. Ruxsat, ruxsat. Boldı, aldında sálti atsańız hám boladı endi. Qáleseńiz shpakat ashıń, ózlerińiz bilesiz. Men ruxsatın alıp berdim. Qasına jaqın turamız. Urısıp qalǵan joqsız ǵo, áytewir, e? E, bir-birińizge qushaq basıp, qollarıńızdı ótkerip, bellerińizden мощный bolıp kameraǵa qarap, qonaqlar oylap qalmasın, endi mına ekewi eki shette turıptı, nábile urısıp qaldı ma toy baslanbastan aldın demesin dep atqanım. Al, ul-qızlar oń bolsın. Ulımızǵa, qızımızǵa kewlińizdegi jaqsı tilekler. Birinshi, Arzıgúl anajanımız, sizden baslaymız. Marhamat. Mine, húrmetli toyshı qáwim, hámmeńizge toy oń bola bersin, toylarıńız qutlı bolsın, toy toyǵa ulasa bersin, eki jasımız baxıtlı bolsın, ózlerinen ónip óssin. Ne qılaymız? Baxıtlı bolıń. Құрметті қонақтар, бүгін мына жастар тойға келген, бүгін мына баламыз Икрамжан, келінім Аружан, екеуің бақытлы болың, дайым өсіп өнің, үбірлі-шүбірлі болың. Осы дүнияда ең жақсы тілектердің бәрін тілеп қаламын. Еш уақытта ауырмаң, сол жұмыстарыңызда табыс болсын, оқуларыңызда үлкен жетіскенлік болсын. Со, не дейміз, екі жақты бір қатынастырып жүретіндей жақсы ұл-қыз болып жүре берің. Ата-анаңызға, екі жаққа теңдей қызметтеріңіз бұйырсын. Со мына халыққа, Қарақалпақстан халқына белгілі күйеу, келін болып жетісіп жүре берің. Со бақытты болың, ақұдайлар. Qol shapalaq urıp qoyamız anajanlarımızǵa. Raxmet. Arzıgúl anajanımız, kelemiz. Elmira ashpam, apam meniń, janım apa, toylar oń bolsın. Настроениеńiz qalay? Jaqsı. Bolmaydı ol. Jaqsı bolsa bolmaydı, mama. Zor bolıw kerek ǵo. Настроение. Zor. Молодцы. Anajan, настроение. Kúshti. Ádemi, молодцы. Anajan, ulımız benen qızımızdıń teńdey baxıtlı bolıwın qáleymiz ba? Awa. Qáleymiz. Qáleymiz. Молодцы. Anajan, ulımız benen qızımızdıń teńdey baxıtlı bolıwın qáleymiz ǵo? Álbette qáleymiz. Raxmet. Ekewiniń teńdey baxıtlı bolıwın qáleseńiz, ekewińiz tınısh júriń, yaqshı ma? Túsinikli ǵo. Eki anajanımız urıspay tınısh júrse, ul-qızları álbette baxıtlı boladı. Durıs emes pe, húrmetli qonaqlar, e? Anajan, kelinińiz Arıwjan neshinshi kelin? Ekinshi. Ekinshi kelin. Qolda qala ma, bólek shıǵa ma? Bilmeymen. Ózińizdiń júregińizge túyip qoyǵan. Túymedim álli. Belgisiz be álli sonda? Qashan belgili boladı? Bilmeymen. Waqıt kórsetedi. Endi qurdan-qur sorap atqan joqpan, ayıpqa buyırmań endi, mama. Baǵana kelinińiz Arıwjan sorap ber dedi, sodan keyin sorap atırman, mende de ne joq. Arıwjan, esittiń ǵo, belgisiz álli. Bólek shıǵamın, shashtı jayamın degen zattı jıynastırıń. Aldın bir mamańız bar edi, búgin mine ekinshi mamalı bolıp atırsız. Bilmegenińizdi usı ekinshi anajanımız úyretetin boladı. Durıs emes pe? Endi eki anajanımız bir-birimizge qarań. Ekewimiz bir-birimizge qaraymız. Anajan, aqlıqlarımız joq. Quda qálese endi, Alla buyırsa. Quda qálese, meniń kelinim Arıwjan 9 ay 9 kúnnen keyin búgin mine, yaǵnıy qoshqarday ul perzent tuwıp beredi deytin bolsańız, Arzıgúl qudaǵaydıń betinen bir súyip qoyayıqshı, káni. Raxmet. Arzıgúl anajanımız, quda qálese, meniń qızım Arıwjan Elmira qudaǵay ekewimizge 2 jıl bolmasa 2,5 jıldan keyin malikaday qız perzent tuwıp beredi deytin bolsańız, anajanımızdıń betinen, eki betinen súyip qoyamız, e? Marhamat. Ay, raxmet. Quda qálese, anajanlarımız 9 ay 9 kúnnen keyin qoshqarday ul perzenti bolmasa malikaday qız perzent aqlıqlarıńızdı qollarıńızda, eteklerińizde oynatıp otırıw nesip etsin deymiz. Usı tilegimiz qabıl bolsın degen aǵayin-tuwısqanlar ayamay shapalaqtı ura bersin deymiz. Anajan, kelinińiz Arıwjanǵa, házir internet zamanı, durıs emes pa? Internetimiz rawajlanıp atır. Endi internet tuwralı násiyat aytıp bersem. Kelinińiz Arıwjanǵa internet tuwralı násiyat aytıp berem, siz tıńdap turıń. Dayın ba? Kelinim Arıwjan, meni tıńla. Úyinde maması jumıs isleytin házirgi zamannıń zamanagóy kelini emes, qolınan kese túspeytin mına otırǵan burınǵınıń kelinlerindey bol. Instagrammen aralaspay, tuwısqanlarmen aralas. Whatsapplardı tastap, maqsetlerińdi orınla. Facebooktıń loginin qaraǵansha, mına turǵan eneńniń kewlin qara. Birewdiń twitterin oqıǵansha, mına turǵan jigitiń Ikramnıń sviterin toqı. Balanspen telefondı toltırǵansha, balamen úydi toltıratın kelin bol, aynanayın. Ház etip qaldıńız ba? Betine aytıp-aytıp tasladım, mama. Betine aytıp-aytıp tasladım deymen. Qalǵan ponyatkanı úyde bere beresiz endi. Qızıńız retinde kóresiz ba, kelinińiz ba? Qızım. Molodцы, durıs qılasız. Xalqımızda gáp bar. Jerdiń tayǵaqlıǵın muzdan kórdim deydi, awqattıń ashshılıǵın duzdan kórdim deydi. Jas waqtımda qız dep mensinbep em deydi, qartayǵanda raqattı qızdan kórdim deydi. Qızıńız retinde kórip júrsiz, qartayǵanda usı raqattı qızıńız retinde kórgen kelinińizden kóriń deymiz. Anajanlarımızǵa bir shapalaq urıp qoyamız, e? Raxmet, barıńızǵa shúkir, ózlerimizdiń orınlarımızda turıwǵa ruxsat. Raxmet. Al, endi ortamızda búgingi jaslarımızdıń murındıq atası, murındıq apasına kewlindegi jaqsı tilekti esitetin bolamız. Aralap awıl-aymaqtı Qutlımurat aǵamızday, Saltan anajanımızday krutoy murındıq ata-apa saylaptı deydi. Ortamızǵa Qutlımurat aǵa kelemiz. Ul-qızlar oń bolsın. Birden egizekli bolıp atıpsız, bir ul, bir qız, e? Tileklerińiz bolsa, marhamat. Assalawma áleykum, toyǵa jıynalǵan miymanlar. Búgin perzentlerimizdiń eń quwanıshlı baxıt kúni. Ilayım, sol eki jas baxıtlı bolsın, dáwletli, taxtlı bolsın. Qurıp atırǵan shańaraǵı biyik bolsın, shayqatılmasın. Sol baxıtlı jatpasın, dáwleti qaytpasın. Ilayım, sol sizlerdiń hám úylerińizde usınday eń quwanıshlı toy bolsın. Toylarda kóriseyik, aǵayinler. Qol shapalaq urıp qoyamız murındıq atamızǵa. Raxmet, barıńızǵa shúkir. Raxmet. Al, olay bolsa, jas úlkenlerimiz, orınlarıńızdan qozǵalsam, meni jaman kórip qalmaysız ba, ayıpqa buyırmaysız ba? Nabira anajanımız, tura alamız ǵoy. Palzada apa ma? Ayttı ǵo. Mama. Ol jerde reklama kórip atqansız ǵo, mama. Jan. Sharshamaysız. Ha, boldı. Ornımızdan turayıq, jas úlkenlerimiz. Ákejanlarımız, keliń. Ruslan aǵa, keleyik. Ortamızǵa keliń. O. Anajanlarımız. Ne, mama, oylanıp júrsiz, ashpazsız. Ne qattı oylanıp júrsiń ǵo? Ne boldı? Bar zattı umıtıń, boldı. Aǵalarımız, ornımızdan turayıq. Ay, raxmet. Búgin toy. Toydıń sáni tek ǵana ortada oyın. Búgin toydıń iyeleri sizler. E? quda-qudaǵaylarımız sizler. Endi búgin toy qalay bolıwı kerek eken, qonaqlarǵa ul-qızımızdıń qasına deyin barımız salıp oynap baramız. Toy qalay ótiw kerek eken, kórsetip qoyasız. Tek ǵana oyın menen ótiw kerek. Durıs emes pa? Barımız salıp bárshemiz oynaymız. Altın saqıynası, neke júzigi, sawǵa-sálemi, podarkaleri bolsa, Arzıgúl mama, sepshiki, sırǵa, ya? Hámme zattı házir ortada tapsıratın bolamız. Tayın ba? Ul-qızımızdıń qasına deyin barımız salıp oynap baramız. Maestro, ketti qáne. Hey! Oynaymız. Hop! Ruslan aǵa, toylar oń bolsın. Hop! Shaq! Shaq! Qızǵaldaq, qızǵaldaq, ármansıń-aw talayǵa. Qızǵaldaqtı sizge arnap, gúl sıylasam jaray ma? Kóylek gúl jara, oynaǵanın qara, shashıń taram-taram, saǵınǵanda jaman. Kóylek gúl jara, oynaǵanın qara, shashıń taram-taram, saǵınǵanda jaman. Kóziń ketse kóńilden ketedi eken qızǵaldaq, mahabbatsız ómirden óte me eken qızǵaldaq? Qızǵaldaǵım, qızǵaldaq, ármansıń-aw talayǵa, qızǵaldaqtı sizge arnap, gúl sıylasam jaray ma? Kóylek gúl jara, oynaǵanın qara, shashıń taram-taram, saǵınǵanda jaman. Kóylek gúl jara, oynaǵanın qara, shashıń taram-taram, saǵınǵanda jaman. Men seni kúnde de, túnde de saǵınaman. Ayt endi, men saǵan qalaysha jaǵınaman? Kóylegiń jaǵası onday bir kir bolmasa da, sıydıra almay atırman, ne qılaman? Qarap, qarap toymadım, keń dúnyaǵa sıymadım. Sende qanday sıyqır bar, janım saǵan baylandı. Qarap, qarap toymadım, keń dúnyaǵa sıymadım. Sende qanday sıyqır bar, ashıǵıńa aylandım. Men seni kórgesin basqaǵa qaramadım. Eń sulıw gúl izlep baǵlardı araladım. Men seniń jolıńdı gúl menen kútip berdim. Hey, mıń ótip qasımnan naz etip qaramadıń. Qarap, qarap toymadım, keń dúnyaǵa sıymadım. Sende qanday sıyqır bar, janım saǵan baylandı. Qarap, qarap toymadım, keń dúnyaǵa sıymadım. Sende qanday sıyqır bar, ashıǵıńa aylandım. Qarap, qarap toymadım, keń dúnyaǵa sıymadım. Sende qanday sıyqır bar, janım saǵan baylandı. Qarap, qarap toymadım, keń dúnyaǵa sıymadım. Sende qanday sıyqır bar, ashıǵıńa Raxmet. Raxmet. Toy sarpaları ushın quda-qudaǵaylarımızǵa raxmet. Toylarıńızda qaytsın deymiz. Estelik ushın bir súwretke túsip alayıq, e? Aw, anajan. Kondicioner ma? Oybay. Raxmet. Общий ájeleriniń atınan ba? Kimniń atınan? Biysenbaevtar shańaraǵı áwletiniń atınan. Молодцы. Прям restoranǵa qurıp jibereyik pa? Прям restoranǵa qurıp jibereyik pa deymen. Raxmet, jan, anajanım, raxmet. Al, estelik ushın súwretke túsip alamız. Kóp ayta beriwge oǵan sózim, sulıw qap-qara kózlim, sulıw qap-qara. ǵoy bir adam. Raxmet. Estelik ushın ata-analarımız, jas úlkenlerimiz benen súwretke túsip alatın bolamız. Búgingi kún, erteńgi tariyx, búgingi toyımızdı tariyx betlerine belgilew ushın qalamızdaǵı eń aldıńǵı professional studiyalardıń biri Matchanov Production jigitleri búgingi toyımızda xızmette, búgingi toyımızdı este qalarlıqtay tariyxta qaldırıp beretin boladı. Úylerińizde jaqsı kún toylarıńız bolatın bolsa, 24-te 7-de emes, 48-de 14 saatıńızda Matchanov Production jigitleri. Raxmet. Kókten soraǵan, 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 janı tap-taza, kúnádan, kúnádan. Estelik ushın súwretke túsip boldı ma? Elmira anajanımız, kelemiz ortaǵa. Elmira apa. Súwretke túsip bolǵan bolsaq, Elmira anajanımız, kelemiz. Orınlarıńızdan qozǵalta bermeyin. Palzada apa. Keliń, anajan. Men mına jaqtan, anajan, shep qaptalǵa. Oybay, mine, qasıńızdan. Keleyik. Ruslan ákejanımız, ruxsat. Nurlan ákejanımız, ruxsat. Qonaqlarımızdan xabar alamız arqayın. Raxmet. Raxmet. Nabira anajanımız, jiberemiz ortamızǵa. Anajan, keleyik ortaǵa. Palzada apa, keleyik, janım anajan. Arzıgúl anajanımız, qudaǵayımız, keliń. Jibergim keldi kún sayın gúl oǵan. Meni sınaǵan, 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 ol ushın ayǵa baraman, baraman. Kóp qızıqpaytın anaǵan, mınaǵan, jasandılardıń ishinde. Ay, raxmet. Arzıgúl apa, ar jaǵına shıǵıp alayıq, á? Lentasın qıyajaqsız ba? Raxmet. Al, endi eki mama aldıǵa shıǵamız. Keliń. Keliń, bir adım aldıǵa shıǵayıq. Al, jáne bir márte toylar oń bolsın. Jaqın turamız. Anajanlarımız, búgin mına jaqqa qaray beriń. Búgin ulımız benen qızımızdıń ómirinde bir márte bolatın toy. Búgingi toyda men bir soraw berejaqpan, ol sorawdıń juwabın bilesiz. Bir neshe jıllar waqıt ótip ketti. Búgin bir eske alatın kún. Sonday quwanıshlı kúnniń waqıt saatın tuwrı aytıp beriwińiz kerek. Ikram ulımızdı qay jılı, qay ayda, saat neshede, qay jerde dúnyaǵa keltirdik? Mama, umıtpadıq pa? Qattı aytamız. Qattı-qattı aytamız. Ayta bereyin be? Ayta ber. 2001-jılı, 1-iyul, túngi saat, tańǵı saat 5-te Moynaq rayonında. Moynaqta keldi me dúnyaǵa? Shapalaq qayda? Tuwılǵan waqıtta Ikram ulıńız neshe kilo bolıp dúnyaǵa keldi? 3 kilo 600. Molodцы. Xabarıńız bar ma, sol 3 kilo 600 benen ele júripti ǵo anaw. Semirmegen, azbaǵan janım deydi-aw. 30-dan keyin semiredi. Ayt, papaǵa qarayman, men biri мощный, ne boldı mınaǵan dep. 30-dan keyin semirip ketedi. Boyı qansha boldı sol waqıtta? Endi uzın bolǵan shıǵar endi, házir de uzın. 70, 70-ten. 68 ba? 68, shapalaq qayda? Molodцы, umıtpaǵan. Al, Arzıgúl anajanımız, jaqın turamız. Qızıńız, kózińizdiń aǵı menen qarashıǵı Arıwjan qay jılı, qay ayda, saat neshede, qay jerde dúnyaǵa keldi, umıtpadıq pa? Ketti. 23-mart 2007-jıl. Asıǵıssız ba, mama? Birinshi jılınan baslaymız. 2007-jıl, 23-mart, 17:52-de. 17:52, keshki saat 6-ǵa shamalas, e? Qay jerde? Moynaq rayonında. Moynaqta. Tuwılǵan waqıtta neshe kilo bolıp keldi dúnyaǵa? 3 kilo 800. Molodцы, top-tompaq, mashina. Boyı? Boyı 52. 52. Neshinshi palata? Bir, eki, úsh, tórtinshi palata. Tórtinshi palata. Vrachtıń atı? Qalbiyke apa. Ne degen pamyat! Oy-bay! Anajanımlarımız, qurdan-qur sorap atqan joqpan. Kózińizdi ashıp jumdıńız, búgin ulıńız benen qızıńız er jetip qaptı. Waqıt degen zımırap ótip atır, e? Durıs emes pe? Búgin baxıt toyında tursız. Úlken semya degen ómirge qádem basıp atır. Usınday baxıtlı kúnlerimizde usınday dárejege jetkergeni ushın dep anajanlarımızǵa, jáne de jası úlken anajanlarımızǵa kishigirim sawǵası bar. Az da bolsa da kóp te kóresiz. Tapsırıwǵa ruxsat pa? Raxmet. Eki anajanımızdıń qaptallarında turıp alamız. Ortamızda ul-qızlarımız anajanlarımızǵa sawǵa sálemi búgingi toyımızda «Ana» qosıǵı menen ortamızda estradamızdıń juldızı, kóplegen xit qosıqlardıń iyesi aǵamız Sultan Usnatdinovke náwbetti beremiz. Marhamat. Raxmet. Analar baxtımız saman bolsın, dúnya turǵansha tursın. Analarımız húrmetlerine marhamat. Ájayıp sazlarımızdı inam etemiz. Aq sút berip keltirdi kamalǵa, ayazlatpay seni dawıl samalǵa. Bir qarap qoy endi anań tamanǵa, álpeshlemes hesh kim seni anańday, álpeshlemes hesh kim seni anańday. Ash qalsa da ózi jemey jegizdi, mehir menen appaq sútin emizdi. Tiliń shıqqan gezde ana degizdi, álpeshlemes hesh kim seni anańday, álpeshlemes hesh kim seni anańday. Sen úlkeyip, anań barar ortalap, toyın berdi úylendirip torqalap. Umıtpa hesh ósirgenin arqalap, álpeshlemes hesh kim seni anańday, álpeshlemes hesh kim seni anańday. Aqıl saldı jaqsı pikir sanańa, anańdı hesh jat kisidey sanama. Bul dúnyada hesh kim jetpes anańa, álpeshlemes hesh kim seni anańday, álpeshlemes hesh kim seni anańday. Raxmet, anajanlarımız aldımızda aman bolsın, dúnya turǵansha tursın deymiz. Baxıttıń bazarında, Allanıń nazarında bolǵaysız, anajanlarımız. Eki dúnyanıń baxtın tilep qalaman. Usı qollarıńızda gúldey bolıp hárdayım ashılıp júre beriń. Baxtımızǵa bárshe-bárshemizdiń anajanlarımız aman-saw bolsın deymiz. Raxmet. Al endi общий súwretke túsip aldıq ǵoy, á? Eki anajanımız eki qaptalınan turıp alayıq. Keliń. Ikram, Arıwjan, ortaǵa keliń. Eki anajanımız eki qaptalında turıp alamız. Odan keyin tórt anajanımız отдельно bir súwretke túsip alamız. Kózlerińe kóz úzbey qarasam, bir qaramay maz etip qalasań. Kózlerińe kóz úzbey qarasam, bir qaramay maz etip qalasań. Sharapsız más qılasań, sharapsız más qılasań. Raxmet. Ikram, Arıwjan, toyxanamızdıń tórine, al tórt anajanımız súwretke túsip alayıq endi. Fotokort jigitler, kelemiz. Ikram, orınlarımızǵa otırmaymız, ya? Turǵan jerimizde beri qarap aylanıp turamız. Raxmet, anajanlarımız, raxmet. Qonaqlarımızdan xabar alamız, arqayın ózlerimizdiń sıylı orınlarımızǵa jayǵasamız. Kerek bolıp atsańız, shaqıram. Raxmet, anajanlarımız, raxmet, ózlerimizdiń sıylı orınlarımızǵa jayǵasamız. Samir restoranınıń qız-jigitleri tort kesiwge tayarlanıp jibersek, e? Búgingi toyımızdıń baxıtlı juplıǵı Ikram, Arıwjan birgelesip, búgingi toyda eń mazalı taǵam torttı kesetin bolamız. Marhamat. Kewlińdi qos dep, júregimde seniń ornıń bos dep, qulaǵıma sıbırlaǵanıń yadımda, baǵıshla. Ómirińseń barlıǵım dep keldim, arnap saǵan kewilimdi berdim, baxıtlıman endi, baǵıshla. kózime. Shashları taram-taram, taram, sózleri taram-taram, taram. Kózlerimdi baǵıshlap, mútájben janım saǵan. Shashları taram-taram, taram, sózleri taram-taram, taram. Kózlerimdi baǵıshlap, mútájben janım saǵan. Raxmet. Olay bolsa, Ikram, Arıwjan, bir-birimizge jıllı júzben, jıllı kózben jaqsı tileklerimizdi aytıp, janım, ómirimiz usınday torttay tátti, mazalı bolsın dep bir-birińizge torttan jegizip qoyamız. Kerek emes mıń sulıw, mıń janan, meyli bolayın jaqsı, meyli jaman. Meniń ushın arnalǵan bir adam, sen barsań men ushın kerek emes. Raxmet. Xızmettegi qızlar, jigitler, tortlardı alıp qoysaq boladı. Ortadaǵı tort. Joq, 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 onı qolımızǵa uslap turamız. Ay, raxmet. Ortamızǵa, Ikram, úylenbegen boydaq joralarıń bar shıǵar. Kim? Eń shaqqanı. Miyras, Miyras. Miyras, keleyikshi ortamızǵa. Ketti, maestro. Assalawma áleykum. Toylar oń bolsın. Úylenbegen, ǵırt boydaq. Molodцы. Ortamızǵa turmısqa shıqpaǵan boydaq doslarıńızdan, Arıwjan, kim? Aziza. Aziza ortamızǵa. Raxmet. Ortamızǵa siziń jorańızdı, siziń dostıńızdı ne ushın shaqırdım? Bular ele úylenbegen, turmısqa shıqpaǵan, boydaq. Al sizlerdiń búgin baxıt toyıńız bolıp atır. Qollarıńızda mazalı taǵam tort tur. Jorajan, meniń jolımdı bersin saǵan da, júre bermey úylenip ketkeysin dep, jaqsı niyet torttan jorańızǵa jegizip qoyıń. Al siz dostıńızǵa torttan jegizip qoyıń. Bularǵa da juǵıslı bolsın. Ay, raxmet. Oybay. Betinen súyip поздравить et. Miyras, betinen, Miyras, betinen súyip поздравить. Oybay. Qolına ber. Miyras, qolıńızǵa alıń. Kim edi? Aziza, qolıńızǵa alıń torttı. Búgin toyda Miyras, Aziza báseke boladı. Ikramnıń joraları toydı bizler qızdıramız deydi. Qızlar sonda bizler toyǵa qurı keldik pa, bizler hám toydı qızdıramız deydi. Endi házir belgili bolıp alsın. Bir, eki, úsh degen waqıtta kelgen qonaqlarǵa óz qolıńızben torttı jegizip kim tawısıp keledi, sol toydı qızdırıp atqan boladı. Miyras tayın ba? Aziza tayın ba? Bir, eki, úsh, kettik! Tezletemiz. Молодцы! Oybay! Al, ketti, al. Beske deyin sanayman. Bir, eki, oybay! Oybay! Mama! Aǵa, mınaw mantı emes ǵo, aǵa-aw. Palaw emes ǵo bul. Mama. Palaw jegendey qılıp jedi ǵo kádimgi. Seniń joralarıń ishinen aǵama uqsaǵan márt birew shıqpadı ǵo. Kórmediń, á? Bılay urdı ǵo. Молодцы. Búgingi toydıń basınan belgili boldı. Búgin kelinimiz Arıwjannıń dosları aktiv eken. Bir shapalaq urıp qoyayıq. Молодцы. Aziza, raxmet. Arqayın orınlarımızǵa otırsaq boladı. Miyras, от души. Raxmet. Шампанский atıwǵa joralarıńızdan eń... Miyras pa? Miyras, Miyras, kele ǵoy. Beri kel, beri kel. Shampanskiy atıwǵa da siz ekensiz. Miyras, neshewin attıńız? Ey, bir 10-day atqan shıǵarmız. 10-dayın attıq. Eń az sekund neshe sekundta attıńız? 15 shıǵar, bilmeymen. Eń azı. Rekordıńız sol. Mınanday qılayıq, búgin Ikramnıń toyı ǵo. Rekordtı jańalayıq. 5 sekundta shampanskiydi atayıq. Eger 5 sekundta shampanskiy ata almasańız, usı otırǵan krugıńızǵa bir blok, ha, óziniń awzınan shıqtı, ya? Bir blok Gorilla energetik. Ikram, kes. Sen gúwasıń, Ikram. Erteń mınaw ápermese, sen ápereseń ana baldarǵa. Tayın ba, Miyras? Bir. Eki. Miyras, eki yarım. Miyras, úsh. Miyras, úsh yarım. Shapalaq qayda? Bir jumırt adam eken, á? Men bolǵanda 6 sekundqa deyin ne qılıp, baldardan bir Gorilla aylansın dep áperip jiberetin edim. Asıǵıp, jańaǵı, oybay, túsip qalmayın dep. Молодцы. Bir shapalaq urıp qoyayıq. Miyras, молодцы. 3,5 sekund. Так. Stakan. Stakanlarǵa quyamız, Miyras. Ortamızǵa lenta kesetin kishkentay qarındaslarımız kelemiz. Lenta kesiwge tayarlanıp júrgen, taqmaqların yadlap, qayshıların qolına alıp júrgen qarındaslarımız, keleyik ortaǵa. Jip-jip jo'jalarim, jip-jip, jip-jip jo'jalarim, mening jajji jo'jalarim, turli tuman jo'jalarim, jip-jip jo'jalarim, jip-jip, jip-jip jo'jalarim. Bahraman, siziń qızlarıńız ba? Ekewi de? Молодцы, janım, deydi. Keliń. Keliń ortaǵa. Bılay qaraymız, ya? Bılay qaraymız. Boldı, stop. Boldı. Mama, mınaw benzinde júr ǵoy, ya? Ketip qala beredi. Так, atımız? Sabrina. Sabrina. Sabrinanıń taqmaǵı bar ma? Awa. Qattı ayta alamız ba? Awa. Hámme esite ma? Awa. Ketti. Братик мой родной, сегодня уже не холостой, рядом невеста молодая, красивая и дорогая. Shapalaq qayda? Raxmet. Брат и сегодня degenin túsindim men. Так, atıńız kim? Madina. Madinanıń taqmaǵı bar ma? Awa. Qattı aytamız ba? Awa. Janım deydi, ketti. Men mamaman, qonaq ashaman, aǵam, jeńgem baxıtlı jashaman. Shapalaq qayda? Olay bolsa, mına qara, mına qolıńızǵa qayshını ustań. O, mına qolıńızǵa sińlińizdiń qolın ustań. O. Oynap barıp, búgin aǵańız benen jeńgesheńizdiń qolındaǵı lentanı kesip qaytamız, yaqshı ma? Maestro, ketti qáne. My name is Chiki, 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 Chiki. My name is Cha-Cha, clap, clap, cha-cha-cha. Chiki, Chiki, Chiki. Clap, clap, cha-cha-cha. Chiki, Chiki, Chiki. Clap, clap, cha-cha-cha. My name is Boom Boom, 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 boom. My name is Chiki. My name is Cha-Cha. Chiki Cha-Cha. Boom, boom. Chiki Cha-Cha. Raxmet. Lentalar kesilgen bolsa, aǵamız jáne de jeńgeshemiz benen estelik ushın súwretke túsip alatuǵın bolamız, qarındaslarımız. Búgingi Samir restoranına kelgen qonaqlarımızǵa jáne bir márte assalawma áleykum, toylarımızǵa xosh kelipsiz, toylar oń bolsın, jaslarımız baxıtlı bolsın dep qalamız. Búgingi toyımızda jas úlkenlerimizdiń kewlindegi jaqsı tilegi, aq pátiyası menen toyımızdı ashıp aldıq. Ortamızda tilek bolmaydı. Elimizde, xalqımızda toylar kóp kórip júrgen shıǵarsız. Eger de tileklerińiz, sawǵa-sálemlerińiz bolsa, búgingi Ikram jáne de Arıwjan baxıtlı juplıqlarımızdıń qaslarına barıp, tileklerińizdi bildirip, sawǵalarıńızdı sol jerde tapsırıp, estelik ushın súwretke túsiwdi umıtpaytın bolamız. Búgin jaslar toyı ma? Jaslar bap muzıkaları, viktorina, igralar, toyımızdıń eń qızıqlı waqıtları, estradamızdıń juldızları búgingi toyımızda xızmette boladı. Aw, boldı, házir baraman, aǵa. Búgingi baxıtlı juplıǵımız Ikram, Arıwjan, ózimizdiń sıylı orınlarımızǵa jayǵasıwǵa ruxsat. Saǵan hayran, etpe meni wayran. Dárman, dárman, dárman. Olay bolsa, bárshe qonaqlarımız ortamızǵa shıǵamız, toydı toyday qılıp ortada oynaytın bolamız. Búgingi toyımızdıń sazlı sáwbetin baslaytın bolamız. Maestro, marhamat. Bir-birine qadap ıshqı kózlerin. Ses shıǵarmay sóyleser ımlasıp. Dawıs nazıń tek ózińe jarasar. Toylar toylarǵa ulassın, marhamat, bárshe kelip atırǵan miymanlarımız, baǵalarımızdı, marhamat, kewil keypiyatların kótergen halda oyın-zawıqlarımızǵa shaqırıp qalamız, ájayıp qosıqlarımız, marhamat, tek ǵana sizler ushın, qáne. Joqarı júzim qaraǵan, álemge dańqım taraǵan muhabbatıńnan. Erke qız, erke balańnan, nár alǵan awıl qalańnan, muhabbatıńnan. Quwanıshım, jubanıshım, maqtanıshım. Sálem, Nókis, sálem, xalqım. Sen meniń aǵam, sen meniń inim, sen meniń dostım. Sálem, Nókis, sálem, xalqım. Sen meniń aǵam, sen meniń inim, sen meniń dostım. Aynaldım sulıw qalamnan, aynaldım sulıw dalamnan, muhabbatıńnan. Bilimim tuwlar sanamnan, qanatın jayǵan panańnan, muhabbatıńnan. Erke qız, erke balańnan, nár alǵan awıl qalańnan, muhabbatıńnan. Quwanıshım, jubanıshım, maqtanıshım. Sálem, Nókis, sálem, xalqım. Sen meniń aǵam, sen meniń inim, sen meniń dostım. Sálem, Nókis, sálem, xalqım. Sen meniń aǵam, sen meniń inim, sen meniń dostım. Ata-baba saltında qurdas degen bar tulǵa, aytadı onı hár elde, házil-ǵaljıń qalpında. Ata-baba saltında qurdas degen bar tulǵa, aytadı onı hár elde, házil-ǵaljıń qalpında, qalpında. Ahaw janım ayday, qurdaslarım qayday, osındayda óleń aytıp jadıratshı janımday. Ahaw janım ayday, qurdaslarım qayday, osındayda óleń aytıp jadıratshı janımday. Ey, qurdasım, qurdasım, kókiregińnen nur jawsın, men tuwǵanda sen nege jaǵalasıp tuwǵansıń? Ey, qurdasım, qurdasım, kókiregińnen nur jawsın, men tuwǵanda sen nege jaǵalasıp tuwǵansıń, tuwǵansıń? Ahaw janım ayday, qurdaslarım qayday, osındayda óleń aytıp jadıratshı janımday. Ahaw janım ayday, qurdaslarım qayday, osındayda óleń aytıp jadıratshı janımday. qurdas tabılmas. Bir kórmesem, qurdasım, qalay seni saǵınbas. Házilimiz jarasqan, sendey qurdas tabılmas, tabılmas. Ahaw janım ayday, qurdaslarım qayday? Osındayda óleń aytıp jadıratshı janımday. Ahaw janım ayday, qurdaslarım qayday? Osındayda óleń aytıp jadıratshı janımday. Toylar toylarǵa ulassın, marhamat, bárshe kelip atırǵan miymanlarımızdıń húrmetine jáne de bárshe dayılardıń sorawları boyınsha ájayıp qazaqsha qosıqlarımız benen, marhamat, keshimizdi arı qaray jalǵastıramız. Ájayıp qosıqlarımız tek ǵana sizler ushın. Bárshe dayılardıń húrmetine, marhamat, oynaǵan ayaqlarıńız talmasın dep. Raxmet, húrmetli qonaqlar, ortamızdan uzaqlaspaymız. Búgingi toyımızda baǵana aytılıp ótkendey, juldızlı miymanlarımız bar. Estradamızdıń jas wákili, jas bolıwına qaramastan, qosıqları xit dárejesinde, xit qosıqlardıń avtorı, qaraqalpaqtıń erke jigiti Ilham Joldasbay búgingi toyımızda. Qol shapalaqlar, marhamat. Raxmet. Assalawma áleykum, qádirli toyımızdıń miymanları. Toylar qutlı múbárek bolsın. Jaslarımızǵa bir ómirlik tawsılmas muhabbat tileymiz. Ájayıp qosıqlarımızdı sizlerdiń húrmetińizge inam etemiz, marhamat. Toylar múbárek bolsın bársheńizge. Jigit qızdı unatar, qız jigitti jılatar. Ashılmaǵan paqırdıń gúlin quwratar. Aqqan dárya aqsın, sulıw qıya baqsın. Tawsılmasın muhabbat, jeter muhabbat. Seni izlep awıldan ılaqtım ay-ay. Júregim-aw, men seni unattım ay-ay. Tawsılmasın muhabbat, aytayın da aytayın. Ózim qoldan ushırdım, ózim alıp qaytayın. Alıs-alıs qalańız, yardı qaydan tabamız? Jetelegen ármanǵa qosa baramız. Aqqan dárya aqsın, sulıw qıya baqsın. Tawsılmasın muhabbat, jeter muhabbat. apa. Seni izlep awıldan ılaqtım ay-ay. Júregim-aw, men seni unattım ay-ay. Tawsılmasın muhabbat, aytayın da aytayın. Ózim qoldan ushırdım, ózim alıp qaytayın. Seni izlep awıldan ılaqtım ay-ay. Júregim-aw, men seni unattım ay-ay. Tawsılmasın muhabbat, aytayın da aytayın. Ózim qoldan ushırdım, ózim alıp qaytayın. Bahram aǵamızdıń húrmetine marhamat, toylar múbárek bolsın. Toqtatpaymız, marhamat. Bárshe toyxanamız miymanlarınıń húrmetine jaslarımızǵa bir ómirlik muhabbat tileymiz. Toylar qutlı múbárek bolsın. Aytqan sózleriń qayaǵında, erterek aytıwǵa ayadım ba? Umıtıwǵa, umıtıwǵa urınaman, qaytqım keler bayaǵıma. Aytqan sózleriń qayaǵında, erterek aytıwǵa ayadım ba? Umıtıwǵa urınaman, qaytqım keler bayaǵıma. Hey! Náyleyin, náyleyin, muhabbatımdı áyleyin, náyleyin, náyleyin, muhabbatım endi saǵan áyleyin. Qosıqlar aytsam barar ma eken, gúlimdi bersem alar ma eken? Ushqan qusım óziń ediń, kólime qayta qonar ma eken? Qosıqlar aytsam barar ma eken, gúlimdi bersem alar ma eken? Ushqan qusım óziń ediń, kólime Ket. Náyleyin, náyleyin, muhabbatımdı áyleyin, náyleyin, náyleyin, muhabbatım endi saǵan áyleyin. Ekewmiz júrgenbiz qalada suwıqta. Qız ketken dárya samalın umıtpa. E, apańnıń úyine mingizip kólikke. 18 jasımdı esledim elekten. Aq kóylek kir jaǵam, qızlar sınap turmaǵan. Júregimniń jartısı, qayda júrseń bol aman. Aq kóylek kir jaǵam, qızlar sınap turmaǵan. Júregimniń jartısı, qayda júrseń bol aman. Tórtinde jol aldıq muhabbat saparǵa. Telefon shırıldar tańımız atarda. Asıqtıń sonsha kimge, kimlerge? Turmısqa kettiń qaramay qatarǵa. Aq kóylek kir jaǵam, qızlar sınap turmaǵan. Júregimniń jartısı, qayda júrseń bol aman. Aq kóylek kir jaǵam, qızlar sınap turmaǵan. Júregimniń jartısı, qayda júrseń bol aman. Aq kóylek kir jaǵam, qızlar sınap turmaǵan. Júregimniń jartısı, qayda júrseń bol aman. Aq kóylek kir jaǵam, qızlar sınap turmaǵan. Júregimniń jartısı, qayda júrseń bol aman. Raxmet. Qol shapalaq urıp qoyamız. Ilham Joldasbay búgingi toyımızda miymanda boldı. Raxmet. Qosıqlarımız dawam etedi. Marhamat. Eski Marhamat, bárshe jaslardıń húrmetine ájayıp jaslar bolıp qosıqlarımız benen dawam etemiz, qáne. Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. 낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자. 나는 선어해. 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해. 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해. 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해. 그런 선어해. 아름다워, 사랑스러워, 그래 너. 그래 바로 너. 아름다워, 사랑스러워, 그래 너. 그래 바로 너. 지금부터 갈 때까지 가볼까? Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Op, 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 op. Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Op, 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 op. Oppan Gangnam Style. Hey, sexy lady. Op, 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 op. Oppan Gangnam Style. Hey, sexy lady. Op, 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 op. 성숙해 보이지만 놀 땐 노는 여자, 이때다 싶으면 묶었던 머리 푸는 여자, 가렸지만 웬만한 노출보다 야한 여자, 그런 감각적인 여자. 나는 선어해. 점잖아 보이지만 놀 땐 노는 선어해. 때가 되면 완전 미쳐버리는 선어해. 근육보다 사상이 울퉁불퉁한 선어해. 그런 선어해. 아름다워, 사랑스러워, 그래 너. 그래 바로 너. 아름다워, 사랑스러워, 그래 너. 그래 바로 너. 지금부터 갈 때까지 가볼까? Каждый день праздник, каждый день фестиваль. Каждый из нас тут хоть немного царь. Холливуд отдыхает просто. Когда мы гуляем, то гуляем жестко. Мы поднимаем, мы поднимаем стаканы за всю страну. Мы поднимаем, мы поднимаем клубную всю целину. Кто устал, тот и слабак, остановиться никак. Хей, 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 давай жги кабак. День и ночь, это между нами. День и ночь, мы с тобой в нирване. День и ночь, это между нами. Я в нирване, нирване. День и ночь, это между нами. День и ночь, мы с тобой в нирване. День и ночь, это между нами. Я в нирване, нирване. Молодость, свобода — это всё про нас. За ночь мы сгораем больше сотни раз. Холливуд, вы не ждали, здрасте. Русские идут, так что всё, хавайтесь. Мы поднимаем, мы поднимаем на уши планету в такт. Мы поднимаем, мы поднимаем бело-синий-красный флаг. Кто устал, тот и слабак, остановиться никак. Хей, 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 давай жги кабак. Сил нет больше, больше. Надо бы идти домой спать, но так будет проще, проще. Продолжать нам и продолжать. День и ночь, это между нами. День и ночь, мы с тобой в нирване. День и ночь, это между нами. Я в нирване. Raxmet, húrmetli qonaqlar, ortamızdan uzaqlaspaymız. Búgingi toyımızda jáne de juldızlı miymanımız, qonaǵımız bar. Estradamızdıń jas wákili, jas bolıwına qaramastan, qosıqları xit dárejesinde, óz aldına stili bar. Qaraqalpaqtıń erke qızı, zemlyagımız, qarındasımız Arıwjan búgingi toyımızda, qol shapalaq urıp qoyamız. Raxmet, aldı menen assalawma áleykum bársheńizge. Toylarıńız oń bolsın, toylarıńız toylarǵa ulassın. Marhamat, shoq-shoq qosıqlarımız sizler ushın. Bárshe-bárshemiz oyın-zawqına berilemiz. Qánekey, kettik. Marhamat. Qánekey, endi bárshemiz yoshamız. Hop! Qádemlerim tez-tez basaman, sen tárepke qaray ushaman. Ushırasamız búgin, búgin men kútken kún. Mazalı gáplerim shashaman. Qádemlerim tez-tez basaman, sen tárepke qaray ushaman. Ushırasamız búgin, búgin men kútken kún. Mazalı shıǵadı bul dep qara. Pay, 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 pay shataq, soraydı urım-putaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qataq. Pay, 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 pay shataq, soraydı urım-putaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qataq. Oppa! Qáne, qáne! Ashıqlıqta ǵárip te óte ǵo, óte almasań qoya ǵo. Jigit bolsań maǵan jete ǵo, jete almasań qoya ǵo. Ashıqlıqta ǵárip te óte ǵo, óte almasań qoya ǵo. Jigit bolsań maǵan jete ǵo, jete almasań qoya ǵo. Jete almasań qoya ǵo. Pay, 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 pay shataq, soraydı urım-putaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qataq. Pay, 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 pay shataq, soraydı urım-putaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qataq. Pay, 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 pay shataq, soraydı urım-putaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qataq. Pay, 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 pay shataq, soraydı urım-putaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qataq. Ahey, oynaǵan ayaq-qollarıń talmasın. Qarasam, qırqtay jigit salto atadı. Kózime kózi túskende mazası qashadı. Ey, bir qarasam, qırqtay jigit salto atadı. Kózime kózi túskende mazası qashadı. Basqan izime túr-túrli gúller shashadı. Dayrektime azanlı-kesh muhabbat ashadı. Dayrektime azanlı-kesh muhabbat ashadı. Láp, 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 lábikesadan basqa jerge tiymegen. Taza qızǵan muhabbat ne ekenin bilmegen. Láp, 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 lábikesadan basqa jerge tiymegen. Taza qızǵan muhabbat ne ekenin bilmegen. Kóylegimniń reńi qızıl, qızıl, qırmızı. Ushıramadı gázin basqan bári tormozı. Kóylegimniń reńi qızıl, qızıl, qırmızı. Ushıramadı gázin basqan bári tormozı. Shıra jaǵıp taba almaysań mendey kúndizdi. Varsapi sóz emes kerek, mujik bir sózli. Toylar oń bolsın! Láp, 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 lábikesadan basqa jerge tiymegen. Taza qızǵan muhabbat ne ekenin bilmegen. Láp, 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 lábikesadan basqa jerge tiymegen. Taza qızǵan muhabbat ne ekenin bilmegen. Bılay óter shoshań, shoshań, bılay óter shoshań. Bos gánesin aytıp tasla, úyleneseń qashan? Bılay óter shoshań, shoshań, bılay óter shoshań. Bos gánesin aytıp tasla, úyleneseń qashan? Qashan bolsa soshań. Láp, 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 lábikesadan basqa jerge tiymegen. Taza qızǵan muhabbat ne ekenin bilmegen. Láp, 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 lábikesadan basqa jerge tiymegen. Taza qızǵan muhabbat ne ekenin bilmegen. Ay, raxmet, janlarıńız saw bolsın, jáne bir mártebe toylarıńız qutlı bolsın, ázizler. Raxmet. Qol shapalaq urıp qoyamız. Arıwjan qarındasımız búgingi toyımızda miymanda boldı. Raxmet. Bárshe qonaqlarımız raxmet, ózlerimizdiń sıylı orınlarımızǵa jayǵasıp alamız. Ortamızdı ashıp alsaq, oynaǵan ayaq-qollarıńız talmasın deymiz. Raxmet. Ikramnıń jora-joldasları, gruppalasları, otırıspaqta birge otıratın, keleyik bárshe-bárshemiz. Qurdasları. Ikram, Arıwjan, ortamızǵa. Kelinimiz Arıwjannıń dosları, keleyik ortaǵa. Birgelikte love story tamasha etemiz, e, keliń. Olay bolsa, bárshe qonaqlarımız, itibarımızdı Samir restoranınıń úlken monitorına qaratamız. Búgingi toyımızdıń baxıtlı juplıǵı Ikram jáne de Arıwjannıń eń baxıtlı sátleri, waqıtları. Love story-in birgelikte tamasha etemiz. Marhamat. qabırǵa sóylesip páde. Xatta jazdım, júregińe jeter. Biraq sózlerimde, oylarımda múlde qáte, qáte. Mahabbattı biziń doramaday baǵalamay qaldım, baǵalamay. Endi qayta tırısıwdıń bári, bári beker, beker. Sennen keyin ómir basqalay. Basqa jandı kóńil xoshlamay. Júrek sonsha bawır basqanday. Júrmen jańa ómir baslamay. Mahabbatım, mahabbatım. Sen meni, men seni sezimge aparatın. Mahabbatım, mahabbatım. Qanatım bolsa ǵoy qaytadan jete alatın. Mahabbatım, mahabbatım. Sen meni, men seni sezimge aparatın. Mahabbatım, mahabbatım. Qanatım bolsa ǵoy qaytadan jete alatın. Qol shapalaq urıp qoyamız. Raxmet. Love story unadı ma? Zor ma? Matchanov Production jigitlerine bir qol shapalaq penen raxmet aytıp qoysaq boladı, ya? Raxmet. Toylarıńızdı aytsın. Al, jaslarımız ózlerimiz orınlarımızǵa, yaǵnıy aytqanımızda dosları, qurdaslar, podruga, raxmet, Ikram, Arıwjan, meni до конца esitiń. Ortaǵa keliń. Keleyik ortaǵa. Raxmet. Endi búgingi toyımızda meniń dawısım qay jergenen esitilip atır, bir shapalaq urıp jibereyikshi qáne. O, raxmet. Búgingi toyımızda Ikram tárepten qonaqlar, Ikramnıń aǵayinleri, jora-joldaslar, oń qolımızdı kótereyikshi qáne, kimler keldi? Mına jerde, молодцы, mına jaqta joraları, mına jaqta eki stol bar eken. Al, kelinimiz Arıwjan tárepten kelgenler, sol qolımızdı kótereyik. Bir, eki, úsh. Ana jaqta bar eken. Oǵan, o, arǵı shette bar. Kim o baqırıp júrgen? Ne júrsiń? Mama. Baxıtlı bolsın degenler bir shapalaq urayıqshı, qáne. Endi, húrmetli qonaqlar, búgingi toyımızda hár túrli qonaqlarımız otır. Qońsılar bir stolda, aǵayin-tuwısqan, podrugalar bir stolda, jora-joldas bir stolda otır. Búgingi toyda eń aktiv qonaqlar qay jerde otırǵanın bilip alsaq qalay boladı? Tayınsızlar ma? Búgingi toyda eń aktiv qonaqlar qay jerde? Mına stoldan bir adam keleyikshi. Mına stoldan. Keliń, bir adam. Kelemiz. Ay, raxmet. Assalawma áleykum. Toylar oń bolsın. Xosh kelipsiz. Atıńız? Aynur. Aynur, kim boladı? Ashpasıman. Ashpası. Sol stol общий qanday qonaq? Ikramnıń ashpaları ǵoy, ya? Yaǵo, ne, sen tanıspaǵansıń ǵoy áli. Yaǵo, ya? Dayı bola ma? Bizde qanday boladı? Dayı bola. Qanday? Ne, ne boldı? Tuwısqan ájaǵalarımız ba? Ájaǵa ashpaları. Sen bir úyińe shayǵa shaqırıp jibershi analardı. Tanısıń, sen qaydan bolasıń dep. Men pálensheniń qızıman dep. Raxmet. Ikram dostımızdıń aǵaları, ashpaları, qarındasları. Bir shapalaq urıp qoyayıq. Búgingi toyda eń aktiv qonaqlar. Búgingi toyımızdan kishigirim sizge emes, stolıńızǵa aktiv bolǵanıńız ushın. Молодцы. Ha, boldı. Raxmet. Jáne bir márte soraymız, búgingi toyımızda eń лучший qonaqlar qay jerde? Mına stoldan keleyik. Mına jaqtaǵı stoldan. Молодцы, shep qaptal aktiv bolıp tur. Bir adam kelemiz, keliń. Kelemiz. Oynap, biylep, biyle, biyle, biyle. Atıńız? Aqnaza. Kim boladı? Gruppasım. Kimniń? Arıwjan. Молодцы. Общий группа. Shapalaq qayda? Группа, молодцы. Jáne bir márte soraymız, búgingi toyımızda eń aktiv, pozitivnıy, лучший qonaqlar qay jerde? Bir adam, keleyikshi, ketti, jiber, maestro. Hop! Assalawma áleykum, atıńız? Orazalı. Orazalı kim boladı? Klası. Klası. Ikramnıń. Ikramnıń klası. Shapalaq qayda? Orazalı, raxmet, usınday aktiv bolamız, hár dayım. Endi ortamızǵa kerek boladı, maǵan bir stolchik kerek boladı. Húrmetli qonaqlar, mına lyustra toyımızdıń qaq centrında, e? O, normalno. Jaqsılap esitemiz. Búgingi toyda eń shaqqan qonaqlarımızdı anıqlawımız kerek. Házir men stolda, qaslarıńızda bar zatlardı aytaman, kim birinshi bolıp stolchikke sol zattı ákelip otırıw kerek. Jáne bir márte qaytalayman, otırıw kerek. Kim birinshi ákeledi, toydıń eń shaqqan qonaǵına jáne de podarkisine ılayıq boladı. Tayın ba? Stolǵa eń birinshi bolıp plastik karta! Plastik karta! Mama, mına. Gaydi shaqır. Gay shaqır. Oybay. Niyet. Aman ba? Kuzov aman ba? Oybay. Janım-aw. Ne strashnıy dúgistińiz al, ne? Bul dógerektiki bolmadı. Brat, от души, ya. Men juwırǵandiki emes, buyırǵandiki. Jańa eki márte qaytaladım, otırıw kerek dedim, e? Gruppa, káni. Plastik, shapalaq qayda, gruppa? Kelemiz ortamızǵa. Shaxzada ma edi? Shaxnoza. Shaxnoza, mınaw ózińizge, anaw jańa stolıńızǵa edi. A, Jizzaqtan keldińiz ba? Oybay, Jizzaqtaǵılar qalay? Xudoga shúkir, zo'r. Мощный ma? Молодцы. Qonaq bolıp keldim deshesh. Молодцы. Al, ekinshi eń shaqqan qonaǵımız, tayın turamız. Stolǵa eń birinshi bolıp pustoy baklajka. Keldi. Mına jaqtan keldi ma? Молодцы. Atımız? Nargiza. Nargiza kim boladı? Ikramnıń mamasınıń dostısıman. Mamasınıń, Elmira ashpamızdıń dosı, shapalaq qayda? Ashpa, kel. Búgingi toyımızda top ekinshi qonaǵımız bolıp atır. Ashpa, bul podarok sizge. Usınday hár dayım shaqqan bolıp júre beriń, e? Raxmet. Jaqsılap esitiń, top úshlikke kiretin qonaq stolǵa eń birinshi bolıp telefon zarashnik kim ákeledi? Telefon zarashnik. Telefon zarashnik. Shunırı qayda? Shunır, shunırın tap. Sizde bası joq. Janım. Ekewińizge de buyırmadı ǵo. E, молодец, e. Qara, bir zarashnik bar, shunırı bar. Jańa birew golovkasın ákeldi, birew shunırın ákeldi. Negizi jańa ekewińiz bar ma, oylasıp ana podarkanı alsańız hám bolıp turıp edi. Tak, atı kim? Serik. Oybay, meniń de atım Serik. Kim bolamız? Elmira apa. Elmira apanıń? Qoyıp tur, ózi aytadı ǵo. Yadıńa túsken gezde aytarsıń, e, usı jerlerde bolamın men. Ana úyiń ishinen barıp sorap qayt, qanday aǵayin eken. Toyǵa degenge juwırıp kele berme, kimniń toyına kelip atqanıńdı bil, yaqshı ma? Serik, kim, qanday qonaq? Elmira ájem inisi. Qanday? Ha, jańa qarap turǵan inisi. Tuwǵan inisi. Tuwǵan inisi. Молодцы. Shapalaq qayda, Serik? Zarashnikti qaydan aldıń? Ashpa sizdiki ma? Endi ashpamızǵa bershesh podarkanı, sonıń arqasında aldıń ǵo. Ber. Jan deydi, ashpaman, berdi podarkasın. Endi ortamızda mınanday qılayıq. Sál úlkendew podarka, ya? Tak, usı jerde. Aw. Kempir otırıspaq emes ǵoy bul, jaslar toy ǵo. Qosıq aytayıq degen nesi? Jaslar toy ǵo bul, kempir otırıspaq emes ǵo. Jaqsılap esitiń. Stulǵa otırıw shárt emes. Meniń qolıma eń birinshi bolıp 100 000 som aqsha kim alıp keledi? Ketti. Stop. Keldi. Keldi, keldi, brat. От души. Ókpelemeymiz. Klasınıń balası Miras, shapalaq qayda? Raxmet. Usı jerde usı 100 000 somdı oynatıp jiberemiz. Kim 150 000 som aqsha alıp keledi? Ketti. 150 000 som. Kim alıp keledi? Óziń rekordıń óziń jańalap júrseń ǵoy sen. Aqsha dese eshkim juwırmaydı, ya, Quday saqlaǵay, Alla. Sondaǵı bir 50 000 ubıtkaǵa túsesiz ǵoy bolǵanı. Házir 200 desem, 150 000 alıp ketesiz. 200 000 kim alıp keledi? Ketti. 200 000 som aqsha. Janım, aqshań kóp bolsın, á, janım. 150 000 bermey qalayın ba? Yoq, beri keliń, aw, ashpa. Siz 200 alıp keldińiz ǵo, 150 utıp alasız. 50 000 ubıtkadasız da bolǵanı. Mına 150 000 sizge. Kim edi? Kim? Aha. Gúlzar. Gúlzar apa kim boladı? Arıwdıń jeńgesi bolaman. Серьёзно? Молодец. Qudaǵay tárep, quda-qudaǵay. Márt ekensiz. Mına ayırım, mına Ikram tárepten aǵam men, mına ashpam degenler tura almaǵan zattı quda-qudaǵaylar turıp atır. Basıń degenshe ákelshi sonı. Maqullap otqan nesi meniń. Búgingi toyda quda-qudaǵaylar tárep bir mártshilik islep atır. 200 000 som aqsha, bir shapalaq urıp qoyayıqshı. Raxmet. Usı 200 000 som aqsha igraǵa qoyılatın boladı. Ortamızǵa jaqsılap esitemiz. Waqtında sizler kórgen kinolardıń qosıqları boladı. Kim qanday kino ekenin tapsa, stolshikke kelip otırsın. Podarka bar. Birinshi kino ketti. Otır. Stop. Qanday kino? Ichkarida. Ichkarida. Shapalaq qayda? Молодцы. Ichkarida kinosı, durıs taptıńız. Bul podarka sizge. Молодцы. Ekinshi kino, jaqsılap esitiń, ketti. Mama, sen qoltıǵıń jırtılıp keter, ásten kótersheshi qolıńdı. Atı kim? Muhabbat. Kim boladı? Gruppalas. Молодцы. Qanday kino? Tawlı kúyew. Tawlı kúyew, shapalaq! Muhabbat, podarka sizge. Молодцы. Sonday aktiv bolıp turamız, ya? Молодцы. Al, úshinshi kino, osıdan keyin igramız ózgeredi. Bir, eki, úsh, ketti. Boldı. Aytıp júrgen nesi, ózi tabadı ǵo. Qanday kino? Men endi báribir hám balalar járdem berip atır da. Ózim bilemen, Polat Alemdar bul kino. Kinonıń atı? Polat... Oy. Oy, qoyıp tur, úndeme, qoyıp tur, qoyıp tur, qoyıp tur, qoyıp tur, qoyıp tur. Ne bolıp ketti mine de, ay, ay. Qoyıp tur, ózi aytadı, ózi aytadı. Keshe úyge tapsırma qılıp berdim, ózi aytadı, давай, ketti. Kurtlar Vadisi. Qashqırlar? Qashqırlar mákanı. Oybay, brat, shapalaq qayda? Qayta eń ańsatı tústi ǵo, bratan. Eń главный aktyordıń atın aytıp tur, Polat Alemdar dep, biraq kinonıń atı Qashqırlar mákanı, Qurtlar vodiysi. Bir shapalaq urıp qoyamız, молодцы. Al endi búgingi toyımızda eń aktiv qonaqlarımız sawǵa aldı. Endi viktorina igramızdı baslaymız. Ortamızǵa jigitlerden maǵan tórt jigit. Kim? Birinshisi. Gruppadan Ilham. Gruppa Ilham. Ay, bárekella. Stop. Ilham. Stoldıń qasına bar. Jurtlar oynap shıǵadı, Ilham ortaǵa shıqqanda. Ketti, maestro, jiber. Gruppa Ilham! Ilham, oynaymız ǵoy, ya? Kim bar, birew tıǵıp ketshi ornıńa. Jaqsı oynaydı kim bar? Atamurat degen. Atamurat. Atamurat, gruppanıń atınan shıǵayın dep atırsań, ornın berip atır. Ádemilep oynap shıqshı, qáne, ketti, jiber. Hop! Hey! Atamurat! Raxmet. Jańa bala нормально eken, shıǵa ǵo dep oynap aytaman. От души, молодцы. Настроение нормально. Qızlardan Atamuratqa. Gruppadan Muhabbat. Gruppa, jańa shay kóylekte júrgen. Gruppa Muhabbat, ketti, jiber. Janım dep Gúlnaram, kúnde saǵan baram, sennen xabar joq ǵoy. Bir soraw bereyin ba? Qattı qızıq bolıp tur. Neshe kilo shıǵasıń? Aytpay-aq qoyayınshı. Bir qalta un shıqpaysıń, e? Shama. 40. Oy, janım. 40 kilo shıǵadı eken, oylanıp kórińshi. Joq, endi ketti ayda ózi, sup-sulıw, súykimli ózi. Tak, ekinshi jigit. Klasstan Orazalı. Orazalı, ketti. Op, eroina, op, op, eroina, op. Ay, raxmet. Usınday maǵan usaǵan qara-qara jigitlerdi shaqırshı. Tak, Orazalıǵa kim? Podrugam Shaxon. Shaxon podrugası. Betmalola, betmalo, qalǵanları shamalı. Seni ǵana tek lobalı. Janım qap-qara ózi. Sulıw. A, ózi reńles. Tak, úshinshi. Tanıysıń ǵoy, ya, baldarıńdı? Ilham klasstan. Ilham klass. Oyna, biyle, biyle. Ilham, oynaymız ǵo. Negizi ma? Kim tıǵıp ketesiń ornıńa? Miras. Al. Kim? Joq, endi orta qızıw kerek ǵo, sol ǵo. Timur, jibershi qáne, ketti, Timur! Tima! Biylep, biylep, stop! Qayta ber. Kim? Shıqshı. Miyrastıń ózi. Miyras, ketti. Miyrasqa. Uldanay. Gruppa. Klass, Uldanay. A, podruga Uldanay ketti. Hoba! Tak, tórtinshi. Ilham oynamayman dep aldadı, negizi jaqsı oynadı. Jańa boyı uzın Ilham ba? Gruppadaǵı oynamaydı. E, bilem ǵo. Negizi oynaydı ma? Ilham sen oynaydı dep atır ǵo. Óytpese, jora. Davay, ketti, Ilham, jibershi. Hop, shıp, shıp, shıp. Ilham, jipti úzeyikshi búgin. Kózimiz jip bolǵansha oynayıqshı, e? Ilhamǵa krassavica, ózi krassavchik jigit, qarashı. Kim bar? Rayxan. Rayxan. Rayxan ortamız. Opa! Молодцы! Ana, eki движение ma bolǵan? Raxmet. Tórt jigit, tórt qız keldi. Ortamızda eń birinshi shıqqan jigit penen eń birinshi shıqqan qız ortaǵa keleyikshi. Keliń. Keleyik ortamızǵa. O, kim edi? Atamurat i Muhabbat. Ekewińiz komandasız. Ana úsh balanı utıwıń kerek. Siz ana úsh qızdı utıwıńız kerek. Jaqsılap oynań. Mınanday bir komandaǵa at qoyıp alayıq, e? Sizlerdiń atlarıńızdı umıtıp qalıwım múmkin, sol ushın komandaǵa fruktiden at qoyayıq. Miywelerden. Alma, ananas, banan, apelsin, qulpınay, shiye. Komandanıń atına qattı oylandıńız ǵoy sizler. Qulpınay. Ortamızdan birinshi komanda Qulpınay komandası, maestro, ketti, jiber. Hop, Muhabbat! Shaq! Hoba! Молодцы! Jiber! Hop! Shaq! Janım deydi. Qoraz bolıp quwıp júr izinen. Janım deydi. Ózi kishkentay tawıq ózi, shıq mıyaqqa. Sen. Endi tawıq bolıp kiyatır, shóje áli, kittay ózi. Молодцы, baslanıwı jaman emes, birinshi baslaw ańsat emes. Bratan, kelshi ortaǵa. Óziń kórsetshi, e? Qanday? Qanday? Qanday miywe? Saylay beriń ózińiz. Qaysı miywe jaqsı kóresiz? Bárin jaqsı kóresiz ba? Usap turıptı, áytewir. Vesińiz normalno. Joq, tanıdım ǵoy. Aytshı endi. Almurt, apelsin, qaysısı? Almurt pa? Normalno. Al, ortamızda ekinshi komanda, Almurt komandası ketti. What you gonna do with all that junk, all that junk inside your trunk? Hoppa! Get, get, get you drunk, get you love drunk off my hump, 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 my lovely little lumps. Check it out. My hump, my hump, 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 hump. My hump, my hump, my hump, my hump. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Sharshamay, sharshamay, ayaq-qolıń talsaday, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Hop! Hey! It's all right. Hop! Oybay, ay, ay! Oy, ay! Mama, sen kinoda kóp kórgensiz ǵoy sizler. Shıq mıyaqqa. Mına apalar qarap tur mına jaqta. Mına qoyaman degen, qoyaman desem, birinshi baslaydı ещё. Kel. Потолок. Erkekshe потолок oynat. Al. Mandarin. Сразу ma? Mına aytqan joq pa áli? Давай, ket al. Shiye. Shiye. Al. Qızdıń aytqanı boladı ǵoy báribir. Shiye komandası ketti, jiber. Собираю чемоданы через три, два, один. Let's go! Алматы, Ташкент, летит пламенный салем. Yeah, девочки, ко мне, мы всё любим налегке. Алматы, Ташкент, летит пламенный салем. Девочки в огне, все танцуют налегке. Aspanda tırnalar baradı, aylar da jıllarǵa toladı. Hop! Shap! Hoba! Shap! Stop! Нормально. Siz zarubijnıyǵa joq ekensiz, e? Qanday? Ándijan polkisi, sharshama tek, молодцы. Eń sońǵı. Bratan, kelshi. Óziń ayırmasań bolmayın dep tur, kel ortaǵa. Qanday komanda? Banan bola qoysın. Qızıqpaytın zatqa qızıǵadı ekenseń da sen de. Biraq bir jaǵınan túrine qarasań uqsaydı. Sap-sarı, ózi bananday мощный, e? Boladı ǵoy. Так, ortamızda eń sońǵı komanda, Banan komandası ketti, jiber. Открывай дверь без ключа. Чу-ча, ча, чу-ча, ча. Налетели, как саранча. Оп. Стал богаче даже. Ilham Jaslar oynaymız. Раскидался, как Джеки Чан. Стоп. Ásten, ásten, shiftti bas. Так, ortamızǵa mınanday qılamız. Endi búgin syomka bolıp atır, bir ádemilep, házir birinshi komandanıń miywe qanday edi? Ha, qulpınay. Qulpınay komandası degende beri kelshi. Men qızbın, qolım tut. Mına jaqta tut, júreyshi. Qolım tut. Túsinikli ǵoy. Давай. Tayarlanamız. Jaqsılap. húrmetli qonaqlar, kim qalay oynadı, dál solay shapalaq uramız. Korrupciya, meniń tanısım edi degen zat joq, chestno bolsın. Birinshi komanda Qulpınay komandası qalay oynadı? Ketti qáne. Hop, shap. Molodцы. Raxmet. Muhabbat, sen jaqsı oynadıń. Al, ekinshi komanda. Oybay. Qushaqtasıp barıńshı, anayaqqa. Ekinshi komanda. Almurt komandası. Molodцы. Kelemiz ornımızǵa. Al, úshinshi komanda tayarlanamız. Shiye medi. Úshinshi komanda, Shiye komandası ketti. Raxmet. Al, tórtinshi komanda. Tayarlanamız. Ilham. Banan komandası ketti. Endi soǵan jarastı oynadıq ǵoy endi. Durıs emes pe? Ókpelemeymiz. Baldar, bir qatarǵa turıp alayıq. Qızlar, ózimizdiń komandamızdıń naprotiv baldarǵa qarama-qarsı turıp alayıq, e? Moshnıy qılıp. Házir maǵan qattı unaǵan sekirip-sekirip, ózi azǵana ózi 40 kilo shıǵatın. Mına, uslap turıń. Men tepal bergim kep tur. Almurt komandası qayda? Bratan, mına tepaldı uslap turıń. Ha, boldı, Shiye. Shiye komandasına bul podarka. Jáne de eń sońǵı oynaǵan Banan komandası. Jigitler, ádemilep turıp qızlarǵa podarkalardı bereyikshi. Qızdıń jolı jińishke. Молодцы. Sen ana, mınaw nárman turadı da aqshası. Sonı satıp jeytin bir zat al, ya, janım, deydi. Хотя bir qaltańa bir temir ma bir zat salıp júrshi. Qattılaw samalda ushıp ketersiń. Jigitler, keliń. Al, óz-ózimiz qaldıq ǵoy, bir qatarǵa bolıp, bir sızıq. Bılay qarap turamız. Mama, Ilham, ne qılıp júrsiń sen? Mına jaqqa qaraymız, ya. Al, jigitler, tórt jigitsiz. Eń shaqqan birinshi orındı alǵan Ikramnıń dostoynıy jorası. Shaqqan bolıwıńız kerek. Tak, klass, gruppa, klass. Eki gruppa, eki klass. Kóreyikshi qáne. Neshe jıl oqıdıńız? 9 jıl birge oqıǵan klass kúshli ma? 4 jıl oqıǵan gruppa kúshli ma? Kóremiz, ya? Bir-bir stolchik. Stolchik. Davay, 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 tezletemiz. Bir-bir stolchik. Ortamızǵa. Aylandırıp qoyamız. O. Men ne aytsam, sonı ákelip stolchikke otırasız. Biraq bir stolchik azayıp qaladı. Qosıq bolǵan gezde aylanıp oynap júremiz. Tayın ba? Aylanamız, ketti, maestro, jiber qáne. Stop! Qızlardıń pomadası! Pomada! Pomada sora! Ilham, pomada sorashı, mına bar ǵo, mine. Издеваться qılıp minip otırıp júr ǵo anaw, ne, qálegenshe. Ilham, nege juwırmaymız, Ilham? Gubnoshka ǵo. Aw. Aw. A, jan deydi, paydalanıp júrgen biledi ózi, soǵan. Zat. Atın zat. Ayt, atı ne anań? Onda qayaqtan aytıp atırsań? Qayerine jaǵadı onı? Nege paydalanadı, aytshı. Qızlar nege paydalanadı? Karandash nege? Kontur sızıwǵa. Kontur qayerde? Kontur kompyuterxanada dep. Kontur erinniń dógeregi, e? Molodцы. Eringe baylanısı bar ma? Awa. Onda ne qılıp otırsıń? Pomada emes, qız. Sen ekewińiz otırasız, seniki ne zat? Mınaw ne? Balzam? Ket bar, apar. Apar. Sen de apar. Senler ekewińiz oyındasız, ana jerde turıń. Ay, qolıńa alıp júr, Miyras, ana jerde turıń. Qáne, pomada ma, rastan bilip alayınshı. Kim, Ádil, pomada ma mınaw? Ádilden soraytın boldıq ǵoy. Pomada. Mınaw shırpı menen shuqıytınday qaptı ǵoy, janım-aw, ne bále? Aw, tazasın alıńshı ishinen. Beri kel, Ilham. Ilham, kel. Ekewińizdiki sizde bap, ne qılıp, ne bolıp qaldı ekewińizdiki? Birewdiki qálem, birewdiki balzam bolıp qaldı. Mına jaqta Ádil aytıp atır, apa. Ádil biledi hámmesin. Bilmeymen ǵoy, endi qatınınıń qasında kóp júredi ǵo. Ádil, pomada ma, pomada emes pe anaw? Á? Qatınıńa звонок etip sorashı, anaw patırat bolıp atır mına jaqta. Áy, anaw ne anaw? Erinniń jarılǵan gezde jaǵatın zat, biraq pomada emes. Pomada emes, boyawı joq. Beri kel, beri kel. Beri kel, beri kel, bratan, bratan, beri kelshi. Joq, joq, pomada kerek emes, boldı. Basqa zat ekewińizge, sebebi ekewińizge eki túrli bolıp qaldı. Keliń, mına stolchiktı aylanamız, kel. Ilham, kel. Basqa zat aytamın, e, ekewińizge. Qara, kim otıradı, oyında qaladı. Ana ekewiniń qasına baradı. Ketti, jiber. Yaqshı sulıw qızlar-ay, ne sulıwsızlar-ay, móldirisiz jadırap júr. Baklashka qappaǵı, baklashka qappaq, baklashka qappaq. Otırıp. Честно boldı, e? Молодцы, boldı, qosıl ana jerge. Jigitler, kelińler. Qaslarıńa bir jigit tawıp aldım. Ortada úsh jigit. Anday qılayıq, jigitler anday julıp jep, juwırıp, ne anday, Ilham bir tempsiz bolıp atır. E? Ortada aqsha azdıq bolıp atır ma, ne bolıp atır? Aqsha ushın bolsa qosayıq kittay. Tanıslar bar, Ádil degen kosmetika satatın brat bar. E? Tayın ba? Úsh jigit, final, ketti, jiber. Hop, hop, shaq, shaq, shaq. Stop! Sami restorannıń didjeyine 50 000 chibi. 50 000 som chibi. Давай, давай, давай. Juwır. Otır. 50 000 chibi. 50 000 chibi. Brat, ne boldı? Aqsha jetpey qaldı ma? E? Anayaqta ma edi? Úlgere almay qaldı ma, ne boldı? A, boldı, ókpelemeysiz. Kim edi? Atamurat. Atamurat gruppa. Shapalaq urıp qoyayıq. Atamurat gruppa. Eń главный, Atamurat, Ilham bar ǵo. E? Bir jigit bar gruppada. Al, ornımızdan turamız. Miras и Ilham final. Klasslas jorası kúshli ma ya bolmasa gruppa? Maestro muzıka, ketti, jiber. Shımkenttiń qızları zıń, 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 zıń. Hop, hop, shap. Al Mika bolsa вообще. Dıń, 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 dıń. Stop! Taslap qaytamız, tas, tas, tas. Ilham, давай! Biziń Ilhamda ne настроение joq, balalar? Ne boldı? Qatınnan qorqıp otır. Ha, qızlar menen oynatıp atqan joqpan ǵoy men. Al. Esikti iliw kerek. Oybay, qutıla almay otırsız ǵoy sizler, e? Janım. Ádil sawda bolıp tur ma, jora? Erteń magazinge baradı, ya, biziń qatın? Ay, молодец, jora. Miras! Janım, kesek alıp kelgensiz. Mınaw da kesek alıp kelgensiz. Ishinde kittay tası bar ma? Raxmet. Eń главный tas alıp keldi. Mınaǵan mınanday qılayıq. 50 000 som bershi maǵan. E, 100 000 som bershi. Búgingi toyda ekinshi orındı iyelegen grupp... Sen otırshı, brat. Mına gerbishti qayaqtan tawıp aldı? A, qayaqtan tawıp aldıń? Sen alıp keldiń ba? E, молодец, e, gewdeńe uqsaǵan úlken tas. Boldı, ustap otır endi. Búgingi toyda jigitlerdiń arasında jarısta ekinshi orındı iyelegen gruppalas dostı Ilhamǵa bir shapalaq urıp qoyayıq. Молодцы! Negizi, Ilham, seniń настроениеń bolsa, negizi toydı ayırıp taslaytın bala ekenseń, negizi. Bilmeymen, búgin plastigińe aqsha túsip, kredit tartıp ketti me, áytewir, настроениеń joq seniń. 100 000 som aqsha sizge. Bir shapalaq urayıq. Gruppa. Búgingi toyımızda qonaqlarımızdıń ishinde eń shaqqan super qonaǵımız. Boy dese boyı, túr dese túri bar. Ikram dostımızdıń klasınıń balalarınıń arasında eń shaqqanı, super qonaǵımız, chempion Miras, shapalaq qayda? Miras, oń bolsın. Búgingi toyımızda siz aqshalay sawǵadan 200 000 som aqsha utıp aldıńız. Bul 100 000 som aqsha, al 100 000 som aqshanı qosatın jorańız Ikram. A, 200-di bershi. Iri aqsha bereyikshi. Áytewir, biziń aqshanıń shetinen berip atqan joqsız ba, ya? Búgingi toyımızda 200 000 som aqsha iyesi Miyrasqa bir shapalaq urıp qoyayıq. Молодцы. Raxmet. A, súwretke tús. Erteń toyda Ikram i Arıwjan toyında chempion dep jazıp jiberedi. Foto kór, jigitler. Shart-shurt etip chempiondı súwretke túsirip jibereyik. Keliń. Biziń aqshadan ketip qaldı ma? Ne qıldı? Raxmet. Tasıń kórsetip turdıń ǵoy, eń главный, ya? Молодцы, Miras, молодцы. Toyımızdı kóterip júr baǵanadan beri. Al, búgingi toyımızda baxıtlı juplıǵımız Ikram, Arıwjan, kelgen qonaqlarımızǵa, dos-yaranlarıńızǵa, ata-anańızǵa minnetdarshılıq tilegińiz. Marhamat. Assalawma áleykum. Toyımızǵa jıynalǵan húrmetli qonaqlar, kásiplesler, dos-yaranlar, hámmeńizge raxmet aytaman. Hámmeniń úyinde usınday toy bolsın, toyǵa barayıq, jaqsı niyetke barayıq. Awızbirshilik buzılmasın. Raxmet hámmeńizge kóp-kóp. Assalawma áleykum, toyǵa kelgen qonaqlar. Hámmeńizge kelgenińiz ushın raxmet. Qol shapalaq urıp qoyamız jaslarımızǵa. Ikram, Arıwjan, men sizlerge bir ómirlik baxıt tilep qalaman. Tek ǵana men ózimniń atımnan emes, Matchanov Production jigitler, operator jigitlerimizdiń atınan, búgingi toyxanamız Samir restorannıń administraciyasınıń atınan, qala berse, qonaqlarımızǵa xızmet kórsetken oficiant qız-jigit doslarımızdıń atınan, xızmette bolǵan bárshe-bársheniń atınan sizlerge bir ómirlik baxıt tilep qalaman. Dúnyada men baxıtlıman degen shańaraqlar sizlerdiń baxtıńızdı kórip, háwes etip, úlgi alıp jasay bersin. Olay bolsa, ómirińizde bir márte bolatın baxıt toyıńızda bir márte oynalatın kelin-kúyew valske mirát etip qalamız. Marhamat. Dekoraciya kelin-kúyew valske tayarlanıp jiberemiz, á? Jigitler, qay jerde? Toyxanamız centri? A, raxmet. Usı toyxanamız centri, usı lyustramızdıń astında ádemilep. Qosıqları bárshesi berildi ǵo. Raxmet. Bárshe qonaqlarımız, itibarımızdı ortamızǵa qaratamız. Búgingi toyımızdıń baxıtlı juplıǵı Ikram jáne de Arıwjannıń kelin-kúyew valsin birgelikte tamasha etemiz. Jaslarımızdıń qaslarına jaqın turamız. Jaslarımızǵa bir ómirlik baxıt tilep qalamız. Maestro, marhamat. Saǵınbay seni qalay júremen, qalay júremen, janımda bolsań, oylay beremen, oylay beremen. Baxıtım sensiń, janım, ózińmen atsın hár bir tańım. Seni men saǵan aytayın men, bolayın jaqın adamıń eń. Jarıǵım, qalasań, aytarım kóp saǵan, ózińmen bir jolıqsam. Men seni dım siyrek kóriwge ne sebep, saǵındım seni, janım. Ey, jarıǵım, qalasań, aytarım kóp saǵan, ózińmen bir jolıqsam. Men seni dım siyrek kóriwge ne sebep, saǵındım seni, janım, seni, janım. Jarıǵım, ǵalazan aytarım kóp saǵan, ózińmen bir jolıqsam. Men seni tım siyrek kóriwge ne sebep, saǵındım seni, janım. Ey, jarıǵım, ǵalazan aytarım kóp saǵan, ózińmen bir jolıqsam. Men seni tım siyrek kóriwge ne sebep, saǵındım seni, janım, seni, janım. Seni, janım, saǵındım men. Qol shapalaq urıp qoyamız, jaslarımızǵa bir ómirlik baxıt tilep qalatın bolamız. Bárshe qonaqlarımız ortamızǵa, búgingi toyımızdıń oyın-zawıǵın dawam ettiremiz. Bir sóz benen aytqanda, jaslar toyımızdıń diskotekasın baslaymız. Maestro, marhamat. Mehmonlar, qalay, yaxshi o'tiribsizlarmi, tinchmi, sonlar yaxshimi? Kamchiliklar yo'qmi? Hammasi yaxshi, yetarli. Kamchiliklar bo'lsa ha endi to'ychilikda to'ychilik. Yaxshi niyatda to'ylar qildik, mehmon bo'ldi ko'pchilik. Yor, yor, yoroni, yor, yoringdan o'rgili. Kostyum shimlar модный, модный, bo'ylaringdan o'rgili. Yor, yor, yoroni, to'ylar bo'lsin muborak. Qistir, qistir, shart emas, to'ylar bo'lsin chiroyli. Yor, yor, ey, to'ylaringiz bo'lsin muborak. Kostyum shimlar модный, модный, bo'ylaringdan o'rgili. Yor, yor, ey, модный kostyum shimlar muborak. O'ng'ir, o'ng'ir to'ylar qilgan o'zbegimdan o'rgili. Kuyov bola qalay, tabriklaymiz, Xudo quvvat bersin, fayzu barakali bo'lsin, uvali juvali. Qani sozanda, xonanda, karnay, surnay, shohidan o'ynab chal. Hey, qaniki yoshi baxt uchun hamma davrada o'ynamagan kal. Yor, yor, yoroni, yor, yoringdan o'rgili. Kostyum shimlar модный, модный, bo'ylaringdan o'rgili. Yor, yor, yoroni, to'ylar bo'lsin muborak. Qistir, qistir, shart emas, to'ylar bo'lsin chiroyli. Yor, yor, ey, to'ylaringiz bo'lsin muborak. Kostyum shimlar модный, модный, bo'ylaringdan o'rgili. Yor, yor, ey, модный kostyum shimlar muborak. O'ng'ir, o'ng'ir to'ylar qilgan o'zbegimdan o'rgili. Qani hamma davrada o'ynasin, yangrar to'ylar. Bárshe gruppalar jora-joldaslarınıń sorawları boyınsha, marhamat, 402-gruppa deydi. Marhamat, bárshe gruppalar jora-joldaslarınıń sorawları boyınsha ǵana. Калина, калина. Калина, бечара. Калина, калина. Калина, бечара. Калина, калина. Калина, бечара. Калина, калина. Калина, бечара. Oyın qonaqlarına salmasa, marhamat, Atamurattıń sorawları boyınsha ájayıp qazaqsha qosıqlardan boladı, qáne. Xoshlasıp el janardan jaqut qulaq, shubat tigip aq jeńge waqıt biraq, kórineseń kóńildi alshınında, sennen góri men ekem baxıtlıraq. Kórineseń kóńildi alshınında, sennen góri men ekem baxıtlıraq. Bar asılım qıymasım, janashırım, dara sırım, top-tomıraq qarashıǵım, seniń sırlı sátińdi ańsadım ǵoy. Taǵınǵanda aq marjan, taǵınǵanda aq marjan, dalashıǵım. Terbetilem óleńniń qushaǵında, bawırıma ıqlastı qısamında, tereńlerge súńgiymen qarız aǵamın, erik bermey ekpindi kúsh aǵınǵa. Tereńlerge súńgiymen qarız aǵamın, erik bermey ekpindi kúsh aǵınǵa. Bar asılım qıymasım, janashırım, dara sırım, top-tomıraq qarashıǵım, seniń sırlı sátińdi ańsadım ǵoy. Taǵınǵanda aq marjan, taǵınǵanda aq marjan, dalashıǵım. hasılım, qıymasım, janashırım, dara sırım, top-tınıq qarashıǵım, seniń sırlı sátińdi ańsadım ǵoy. Taǵınǵanda aq marjan, taǵınǵanda aq marjan, dalashıǵım. Yonadi qalbim ichra yonagan baxt. Men o'zimda bunchalik sevgini kutmagandim faqat. Bilmadim, yuragim menga bo'ysunmaydi shuncha. Sen meni qandayam olamga tashlading jonginam, yonimga. Sen kelgandan so'ng tug'ma kunimning mazmuni sensan, sendadir hayot. Hayotimdagi hayot, sendadir, sendadir hayot. Kechalar yoqimli, kechalar sehrli, kechalar o'zimli. Senga bo'lgan sevgimni. Kechalar yoqimli, kechalar sehrli, kechalar o'zimli. Senga bo'lgan sevgimni. Menda ko'p bo'lgan ekan, sezmasdim nega. Nahotki u olov menga yongan bo'lsa dilingda? Sen eding yonimda, lekin yonolmasdim har damda. O'zimni izladim sen mendan yashirgan so'zingda. Yodimda, sen kelgandan so'ng tug'ma kunimning mazmuni sensan, sendadir hayot. Hayotimdagi hayot, sendadir, sendadir hayot. Ey, Shila, с нами тут такое чило, а? Ага. Даже капучино пахнет как мужчина. Даже Аль Пачино хочет капучино. Чина, машина, чина, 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 молодчина. Чина, не молчина, чина, ты и есть причина. Пахнет как мужчина. What you gonna do with all that junk, all that junk inside your trunk? I'ma get, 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 get you drunk, get you love drunk off my hump, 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 my lovely little lumps. Check it out. I drive these brothers crazy. I do it on the daily. They treat me really nicely. They buy me all these ices. Dolce and Gabbana, Fendi and then Donna Karan, they be sharing all their money. Got me wearing fly. Girl, but I ain't asking. They say they love my ass in seven jeans, True Religion. I say no, but they keep giving. So I keep on taking, and no, I ain't taking. We can keep on dating. I keep on demonstrating my love, my love, my love, my love. You love my lady lumps, my hump, my hump, my hump, my humps. They got you. She's got me spending. Oh, spending all your money on me and spending time on me. She's got me spending. Oh, spending all your money on me, on me. What you gonna do with all that junk, all that junk inside that trunk? I'ma get, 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 get you drunk, get you love drunk off my hump. What you gonna do with all that ass, all that ass inside them jeans? I'ma make, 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 make you scream, make you scream, make you scream. 'Cause of my hump, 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 my lovely lady lumps. Seni men kórgen sayın, как будто тебя знаю. Jaqınlap tanısam desem, orıssha былай не знаю. Ayda ózim seni, Ay, qıymılıń seniń mayısqan shıbıq penen. В общем, кайф hár bir jeriń. Ádemiseń до того, kózim toymaydı. Kim bolsa da, всё равно sendey bolmaydı. Ádemiseń до того, kózim toymaydı. Kim bolsa da, всё равно sendey bolmaydı. Самая вышка, моя улыбка, eń ádemi, самая вышка, самая вышка. Моя малышка, твоя улыбка, eń ádemi, самая вышка, самая вышка, самая вышка. О боже, какой мужчина! О боже, какой мужчина! О боже, какой мужчина! Я хочу от тебя сына, и я хочу от тебя дочку, и точка, и точка. О боже, какой мужчина! Я хочу от тебя сына, и я хочу от тебя дочку, и точка, и точка. Ты ворвался в жизнь мою нежданно. Virtual DJ. Мою реальность, мысли мерцают, на сердце вспышки, любовь без передышки. Всё начиналось как невинный флирт, а теперь пуст без тебя мой мир. Ты волшебник, ты другой планеты, ты из моей мечты. О боже, какой мужчина! Я хочу от тебя сына, и я хочу от тебя дочку, и точка, и точка. О боже, какой мужчина! Я хочу от тебя сына, и я хочу от тебя дочку, и точка, и точка. Не хватит всех на свете нежных слов, чтобы описать мою любовь. И по ночам не плакать по мелочам. Ты, как время, лечишь мою печаль. Знаю я, любовь моя взаимна. Женщина прекрасна, когда любима. Ты волшебник, ты с другой планеты, ты из моей мечты. О боже, какой мужчина! Я хочу от тебя сына, и я хочу от тебя дочку, и точка, и точка. О боже, какой мужчина! Я хочу от тебя сына, и я хочу от тебя дочку, и точка, и точка. Ты Джонни Депп и Брэд Питт в одном флаконе. Как самый лучший ты записан в телефоне. И ты волшебный, ты с другой планеты. Я на все вопросы в тебе нашла ответы. О боже, какой мужчина! О боже, какой мужчина! О боже, какой мужчина! Я хочу от тебя сына. Qosıqlarıńız bolmasa, marhamat, ájayıp qosıqlarımız arı qaray jalǵasadı. Bahramnıń joralarınıń sorawları boyınsha deydi, marhamat. Atabek, Alisher, Qudiyardıń sorawları boyınsha deydi, marhamat, ájayıp qosıqlarımız arı qaray jalǵasadı, qáne. Men seni kúnde de, túnde de saǵınaman. Ayt endi, men saǵan qalaysha jaǵınaman? Kóylegiń jaǵası onday bir kir bolmasa da, sıydıra almay atırman ǵo, ne qılaman? Qarap, qarap toymadım, keń dúnyaǵa sıymadım. Sende qanday sıyqır bar, janım saǵan baylandı. Qarap, qarap toymadım, keń dúnyaǵa sıymadım. Sende qanday sıyqır bar, ashıǵıńa aylandım. Men seni kórgesin basqaǵa qaramadım. Eń sulıw gúl izlep baǵlardı araladım. Men seni jolıńda gúl menen kúte berdim. Hey, mıń ótip qasımnan naz etip qaramadıń. Qarap, qarap toymadım, keń dúnyaǵa sıymadım. Sende qanday sıyqır bar, janım saǵan baylandı. Qarap, qarap toymadım, keń dúnyaǵa sıymadım. Sende qanday sıyqır bar, ashıǵıńa aylandım. Qarap, qarap toymadım, keń dúnyaǵa sıymadım. Sende qanday sıyqır bar, janım saǵan baylandı. Qarap, qarap toymadım, keń dúnyaǵa sıymadım. Sende qanday sıyqır bar, ashıǵıńa aylandım. Ikramnıń bárshe klasslas jora-joldaslarınıń sorawları boyınsha marhamat, qáne. Ayday seniń júziń, eriniń tәtті qulpınday qızıl, qızıl. Táriyp kóp ayta beriwge oǵan sózim, sulıw qap-qara kózlim, sulıw qap-qara kózlim. Maǵan, maǵan jerdiń betinde bar ǵoy bir adam. Oǵan unaǵan, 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 júre bergim keldi kún sayın gúl oǵan. Qullaqlarıńız qalmasın, ájayıp qosıqlarımız arı qaray jalǵasadı. Arıwjannıń ájapalarınıń sorawları boyınsha marhamat, ájayıp qosıqlarımız qáne. Арабский танец deydi qáne. Bizlerge bergen waqıtta óz ayaǵına shamalap qaldı, doslar. Eń sońǵı ájayıp qosıqlarımız Арабский танец penen, marhamat, oynaǵan ayaqlarıńız talmasın deymiz. Toylar toylarǵa ulassın, marhamat, eń sońǵı, eń sońǵı ájayıp qosıqlarımız, marhamat, qáne. Oynaǵan ayaqlarıńız talmasın, marhamat, doslar, bizlerge bergen waqıtta óz ayaǵına shamalap qaldı. Biz sizler menen xoshlaspaymız, jaqsı kúnlerde, ájayıp kúnlerimizde kóriskenshe xosh, saw-salamat dep qalamız. Marhamat, yash jubaylarımızdı, kelin-kúyewlerimizdi, marhamat, jora-joldasları menen birgelikte oyın-zawıqlarımız benen zalımızdıń tórinen shıǵarıp salamız, marhamat, qáne. Итак, дорогие друзья, на этом заканчивается наша музыкальная композиция. Друзья, мы с вами не прощаемся, а говорим до новых встреч.